ሰላም ጤና ይስጥልኝ ውድና የተከበራችሁ የዚህ ቻናል ተከታታዮች እንደምን አላችሁ? ይህ የ9ኛ ክፍል ማትማቲክስ ዩኒት 2 ሶሉሽን ኦፍ ኢኩዌሽን የሚለው ቶፒካችን ነው። እንግዲህ ከዚህ በፊት በዩኒት 1 አንዳንድ ነገሮችን ተመምረናል። ነምበር ሲስተም ነው የሚለው ስለ ራሽናል ነምበር፣ ኢራሽናል ነምበር፣ ሪል ነምበር ሲስተሞችን ስናይ ነበረ። እንዲሁም ፕራይም ነምበር፣ ኮምፖዚት ነምበር፣ ጂሲኤፍ፣ ኤልሲኤም የሚሉ ኮንሰፕቶችን ስናይ ነበረ። ከዚህ በተጨማሪ ደግሞ ስለ ሳይንቲፊክ ኖቴሽን፣ ራውንዲንግ፣ ሲግኒፊካንት ፊገር፣ ዴሲማል ፕሌስ የሚሉ ፖይንቶችን ስናይ ነበረ ማለት ነው። በዛሬው ክላስ ደግሞ የምናየው በዚህ ዩኒት ውስጥ ኦልሞስት ወደ 4 የሚደርሱ ሜን ኮንተንቶች አሉን ማለት ነው። የመጀመሪያው ኢኩዌሽን ኢንቮልቪንግ ኤክስፖኔንትስ ኤንድ ራዲካልስ ይለናል። ሁለተኛ ሲስተም ኦፍ ሊኒየር ኢኩዌሽን ኢንቱ ቫሪያብልስ ይላል። ኤንድ ነምበር 3 ኢኩዌሽንስ ኢንቮልቪንግ አብሶሉት ቫልዩ የሚላለን። ኤንድ ፋይናሊ ኳድራቲክ ኢኩዌሽን የሚላለን ማለት ነው። ያ ማለት ወደ 4 የሚደርሱ ሜን ኮንተንቶች ወይም ሰብ ቶፒኮች አሉን ማለት ነው። በእነዚህ ቶፒኮች በደንብ የምንወያይ ነው የሚሆነው ማለት ነው። ቪዲዮውን እስከ መጨረሻው ድረስ እንድትከታተሉት በአክብሮት ጋብዛለሁ። እንግዲህ ወደ ቪዲዮ ከመግባቴ በፊት ለዚህ ቻናል አዲስ ከሆናችሁ ላይክ፣ ሰብስክራይብ በማድረግ እንዲሁም በየጊዜው የሚለቀቁ ቪዲዮዎች ደግሞ ወደ እናንተ ይደርሱ ዘንድ የደወል ምልክቷን በመጫን ቤተሰብ እንዲሆኑ በአክብሮት ጋብዛለሁ ማለት ነው። በቀጥታ ወደ ዕለቱ ክላስ አልፋለሁ። እንግዲህ የመጀመሪያው ቶፒካችን ምንድነው የሚለው ኢኩዌሽንስ ኢንቮልቪንግ ኤክስፖኔንትስ ኤንድ ራዲካልስ ይለናል። ኦኬ equations involving exponents and radicals. So equations are equality of expression. There are different types of equation that depends on the variables considered. When the variables in use has an exponent other than 1, it is said to be an equation involving exponent እንለዋለን። እንግዲህ የሆነ equation ከአንድ የተለየ ኤክስፖኔንት ታለው ምን እንለዋለን ማለት ነው? ኢኩዌሽን ኢንቮልቪንግ ኤክስፖኔንት እንለዋለን ማለት ነው ባጭሩ። ሰው ለምሳሌ እዚህ ላይ ሶልቭ ኢች ኦፍ ዘ ፎሎዊንግ ኢኩዌሽን ይለናል። አሁን ሩት ኤክስ ኢዝ ኢኳል ቱ 3 ኢኩዌሽን ነው። ኤክስ ኪዩብ ኢዝ ኢኳል ቱ 8 ኢኩዌሽን ነው። 2 ዘ ፓወር ኦፍ ኤክስ ኢዝ ኢኳል ቱ 16 ኢኩዌሽን ነው። ሰው እንዴት ነው ሶልቭ የምናደርገው? ለምሳሌ ይሄን ቦት ሳይድ ስኩዌር ስናደርገው ኤክስ ኢኳል ቱ 9 ይመጣልናል። ይሄን ደግሞ ኪዩቢክ ሩት ማስገባት ነው ቦት ሳይድ። ለምሳሌ x ኪዩብ ኢዝ ኢኳል ቱ 8 የሚለው ቦት ሳይድ ኪዩቢክ ሩት እናስገባው የኤክስ ዋጋ ስንት ይመጣል? 2 ይመጣል ማለት ነው። ኤንድ ሲን ደግሞ እንዴት ነው ካልኩሌት የምናደርገው? 16ን እንተነትነዋለን። ያ ማለት to the power of x is equal to 16 means to the power of x is equal to the power of 4 ያ ማለት እነዚህ ቁጥሮች እኩል ሊሆኑ የሚችሉ ወይም ይሄ ሁለቱ ኤክስፕሬሽን እኩል ሊሆን የሚችለው x is equal to 4 ከሆነ ብቻ ነው ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህ ልክ እንደ ኢንትሮዳክሽን ፓርት ነው። እነዚህን መሰረት አድርገን ወደታች ብዙ ነገር እንወያያለን ማለት ነው። ሶ እዚህ ላይ አክቲቪቲ ያለን ሶልቭ ኢች ኦፍ ዘ ፎሎዊንግ ኢኩዌሽን ይለናል። እንግዲህ እነዚህን ኢኩዌሽን ይዟቸው ኤክስፖኔንት አላቸው። ኦኬ ለምሳሌ a the power of x is equal to the power of 2x plus 2 ይለናል። ለምሳሌ መጀመሪያው እዚህ ደግሞ 4 the power of x plus 1 is equal to the power of x ይላል ማለት ነው። So the following rule is very useful in solving such kind of equations. አሁን እነዚህን አይነት ኢኩዌሽኖችን ለመፍታት ወይም ሶልቭ ለማድረግ ይህችን ሩል እንከተላለን። ይህች ሩል ምንድነው የምትለው? for a greater than 0 a the power of x is equals to y the power of y if and only if x is equals to y. ኦኬ አሁን a the power of x is equal to a the power of y እኩል ሊሆን የሚችለው x እና y እኩል ከሆኑ ብቻ ነው ማለት ነው። ለምሳሌ solve 3 the power of 2x plus 1 is equal to 3 the power of x minus 2 ይለናል። ያ ማለት ልክ a ያልናቸው እዚህ ላይ a ያልናት 3 ነች ማለት ነው። so x እና y እኩል ከሆኑ ብቻ ነው የኢኩዌሽን እኩል ሊሆን የሚችለው ነው የተባለ። ያ ማለት 2x plus 1 is equal to x minus 2 ጋር እኩል ነው ማለት ነው። so 2x plus 1 is equal to x minus 2 እንላለን። ከዛ የx ዋጋ ስንት መጣልን ማለት ነው? x is equal to minus 3 ይሆናል ማለት ነው። okay so another example solve each of the following equation ይለናል። ለምሳሌ 8 the power of x is equal to the power of 2x plus 1 እዚህ ጋር ደግሞ 9 the power of x minus 3 is equal to 27 the power of 3x ይለናል። ሁለቱን እንስራ። እንዴት ነው የሚያደርገው? 8ን ይተነትናታል። ኦኬ 8 ማለት 2 the power of 3 ማለት ነው።
the power of x እንዳለች ነች is equal to the power of 2x plus 1 so to the power of 3x equal to the power of 2x plus 1 ያ ማለት 3x is equals to 2x plus 1 3x equal to 2x plus 1 እናደርግና የx ዋጋ ስንት ይመጣል ማለት ነው 1 ይመጣል ማለት ነው በተመሳሳይ 9 እና 27ንም በ3 እንተነትነዋለን ያ ማለት 9 ማለት 3 ስኩዌር ነው 27 ማለት ደግሞ 3 ኪዩብ ነው therefore 3 the power of 2 into x minus 3 is equals to 3 the power of 3 times 3x so እዚህ ጋር ፓወራቸው እንግዲህ ቤዛቸው ተመሳሳይ ስለሆነ ፓወራቸውን ኢኳል እናደርጋለን ያ ማለት 2x minus 6 is equal to 9x እናደርግና የx ዋጋ ስንት ይመጣል -6/7 ይመጣል ማለት ነው የሲም ልክ በዛው በተመሳሳይ አድርገን እንሰራዋለን ይሄ ማለት cube root of 3 the power of x ማለት 1/3 ማለት ነው cube root ስለዚህ x/3 ይሆናል ይሄ ነው x/3 is equal to 2x plus 5 ይሆናል then finally x equal to -3 ይመጣልናል ማለት ነው በዚህ መሰረት እንደነዚህ አይነት ኢኩዌሽኖችን በቀላሉ ሶልቭ ማድረግ እንችላለን ማለት ነው the next topic is systems of linear equation into variables okay into variables recall that for a real number a and b any equation of the form ax plus b is equal to 0 where a differ from 0 is called a linear equation እንለዋለን the number a and b is called coefficient of the equation okay አሁን ax plus b is equal to 0 ፎርም ተጽፎ a እና b ምን ይባላሉ coefficient ይባላሉ ኢኩዌሽኑ ደግሞ ምን ይባላል ሊኒየር ኢኩዌሽን ይባላል okay ለምሳሌ ይሄን ኢኩዌሽን ይዩት እንደዚህ አይነት ፎርም ከመጣ ምን እንለዋለን ሊኒየር ኢኩዌሽን እንለዋለን አሁን x - 2 = 7 2x = 4 x + 7 = 3 2x - 5 = 7 አሁን ይሄ ሊኒየር ኢኩዌሽን in one variable ነው because x ብቻ ነች እዚህ ላይ variable ያለች ማለት ነው okay so observe that each equation has exactly one solution in general any linear equation in one variable has one solution ይለናል okay there is a definition here any equation that can be reduced to the form ax plus b is equal to 0 where a and b is an element of real number and a is different from 0 is called linear equation in one variable ይባላል አሁን variable ማነች x ነች a ደግሞ coefficient ስለሆነች ከ0 መለየት አለባት እንላለን ስለዚህ such kind of equation is known as linear equation እንለዋለን ማለት ነው so from the group work እዚህ ላይ ካለው group work እንግዲህ solve each of the following equation ይለናል 7x - 3 is equal to 2 into 3x plus 2 2x plus 4 is equal to 2 into x plus 5 የሚሉ ነገሮች አሉ ስለዚህ ከዚህ group work observe that such equation can have one solution infinite solution or no solution ይለናል okay ለምሳሌ one solution የሚኖረው x is equal to something ከመጣልን one solution ነው በone variable እንግዲህ ሁለት እኩል ያልሆኑ ቁጥሮች ከመጡ ደግሞ ለምሳሌ -5 is equal to 4 ቢለን ወይም 4 is equal to 6 ቢለን has no equation has no solution እንለዋለን solution የለውም ሌላ ደግሞ ሁለት ቁጥሮች እኩል ሆነው ከመጡ ያ ማለት 0 እኩል ነው 0 1 እኩል ነው 1 5 እኩል ነው 5 ፎርም ከመጣልን ምን እንለዋለን infinite solution አለው እንላለን ማለት ነው linear equation into variables ይለናል እዚህ into variables ካሁን ያየነው in one variable ነው x ብቻ ነበረች variableአችን we discuss how to solve equations with one variable that can be reduced to the form x plus b is equal to 0 what do you think the solution is if the equation is given by as y is equal to ax plus b so y is equal to ax plus b means linear equation into variable ማለት ነው ይሄ because y እና x ናቸው variableዎቹ a እና b ደግሞ coefficient ናቸው ወይም ኮንስታንቶች ናቸው ማለት ነው so እዚህ አክቲቪቲ ላይ እንደምታዩት which of the following are linear equation into variable ይለናል 2x minus y is equal to 5 2x minus y square is equal to 7 okay minus x plus 7 is equal to y እንደምታዩት እስካሁን ሁለት ቫሪያብል አለ ያለው x እና y ማለት ነው እዚህ ጋር ግን 2x plus 3 is equal to 4 x ብቻ ነች ቫሪያብሉ ስለዚህ one variable ነው ሌሎቹ ደግሞ two variable ናቸው ማለት ነው note that
ax plus b is equals to 0 is a particular case of y is equals to ax plus b when y is equal to 0. Okay, አሁን one variable ያልነው y ምን በሆነበት ጊዜ ነው? 0 በሆነበት ጊዜ መጣ ማለት ነው። This means for different value of y, there will be different equation with their own solution. An equation of the type cx plus dy is equals to a, where c, d, e are arbitrary constants and c is different from 0 and d is also different from 0 is called linear equation into variable እንለዋለን። ኦኬ ስለዚህ cx plus dy is equal to e ፎርም ከተጻፈ የኢኩዌሽን ምን ይባላል? ሊኒየር ኢኩዌሽን ኢንቱ ቫሪያብል እንለዋለን። ሲ እና ዲ ኮኤፊሺየንት ስለሆኑ ከዜሮ መለየት አለባቸው ማለት ነው። An equation into variables of the form cx plus dy is equal to e can be reduced to the form y is equal to ax plus b form መጻፍ እንችላለን ማለት ነው። ለምሳሌ give a solution to y is equal to 2x plus 1 where y assumes a value 0, 1, 2, 3. Plot some of the ordered pairs that make y is equal to x plus 1 true on the xy coordinate system ይላል። ስለዚህ ሁለት መሰረታዊ ጥያቄዎች አሉ ኤግዛምፕል ላይ። ያ ማለት y የሆነ ቁጥር ተሰጥቶናል፣ እነሱን ቁጥሮች በመተካት የxን ቫልዩ መፈለግ። ስለዚህ let us consider y is equal to 2x plus 1 ነው እንበል። So y is equal to 0 ስናደርገው the equation become 2x plus 1 is equal to 0. Then the value of x ስንት ይመጣል? negative 1 over 2 ይመጣልናል። When y is equal to 1 the equation become 2x plus 1 is equal to 1 ይመጣል። 1ን ስንተካው ያ ማለት x equal to 0 መጣል። y ን 2 ስንተካው x 1 over 2 y ን 3 ስንተካው x 1 ይመጣልናል ማለት ነው። ስለዚህ የxን ቫልዩዎች ካገኘን በኋላ ኦርደር ፔሮችን እንፈልጋለን። ኦርደር ፔሮች ማለት የቶቹ ናቸው? negative 1 over 2 0 0, 1 1 over 2, 2 and 1, 3 ሆኑና እነዚህ ኦርደር ፔሮች xy ኮኦርዲኔት ላይ ፕሎት እናደርጋቸዋለን። ለምሳሌ እነዚህ ፖይንቶች አሁን ይሄን ስትሬት ላይን ብናሰምር በዶቶች ላይ የሆነ ላይን ብናስተምር ስትሬት ላይን ይሰጠናል ማለት ነው። ኦኬ ፕሎት ስናደርግ y is equal to x plus b የሆነ ላይን በዚህ ላይ ማግኘት እንችላለን ይለናል። System of linear equation and their solution ይለናል። እዚህ ጋር ደግሞ you have discussed a solution to a linear equation into variables and observed that there are infinite solutions. Now you will see the joint consideration of two or more linear equations into variables. Okay? So there is a definition here. There is a definition. A set of two or more linear equation is called a system of linear equation. A set of two or more linear equation አሁን ሁለትና ከዛ በላይ የሆኑ linear equations በአንድ ላይ ከመጡ system of linear equation እንላለን። System of two linear equations into variable are equations that can be represented as a1x plus b1y is equals to y and a2x plus b2y is equal to c2. ነገር ግን እነዚህ ኮኤፊሺየንቶች ያ ማለት a1 b1 a2 b2 ዲፈረንት ፍሮም 0 መሆን መቻል አለባቸው። a1 b1 c1 a2 b2 c2 ደግሞ ምን ይባላሉ? ፓራሜትርስ ይባላሉ። ፓራሜትርስ ኦፍ the system of linear equation እንላቸዋለን። whose specific value characterize the system and እነዚህ a1 a2 b1 b2 ያልናቸው ቫልዩስ ደግሞ ከዜሮ መለየት አለባቸው because they are coefficients ስለሆኑ ማለት ነው። ኦኬ ነገር ግን አሁን ከነዚህ መካከል አንዱ 0 ቢሆን a1 0 ቢሆን ለምሳሌ b1 y is equal to c1 ብቻ ይሆናል። ይሄ ማለት two variable ሳይሆን in one variable ይሆናል ማለት ነው። ኢኩዌሽኑ ኮኤፊሺየንቱ 0 ሆነ ማለት ከሁለት አንዱ 0 ቢሆን ለምሳሌ ኢኩዌሽኑ in one variable ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ ያ እንዳይሆን ኮኤፊሺየንቶች ከዜሮ መለየት መቻል አለባቸው ይለናል። So the following are examples of system of linear equation into variables ይለናል። ስለዚህ እንደምታዋቸው ሁለት ኢኩዌሽኖችን ይዘዋል። እነዚህ ኢኩዌሽኖች በአንድ ላይ ይቺ ኢኩዌሽን ምን ትባላለች? ሲስተም ኦፍ ሊኒየር ኢኩዌሽን። ይቺ በራሷ ሌላ ሲስተም ኦፍ ሊኒየር ኢኩዌሽን፣ ይቺም ሌላ ሲስተም ኦፍ ሊኒየር ኢኩዌሽን
እንላለን ማለት ነው። we now discuss how to solve system of linear equation እነዚህ linear equationዎች እንዴት አድርገን ሶልቭ እናድርግ እንዴት አድርገን እንፍታ የሚለውን ነገር እንወያያለን። so from definition to point 3 a solution to a system of linear equation into variable means the set of order pairs x, y that satisfy both equations. okay ለምሳሌ determine the solution of the following system of linear equation ይለናል። አሁን የዚህ linear equation ሶልቭ ለማድረግ ምን መሆን አለበት? እዚህ ላይ ዴፊኒሽኑ የሚለን ሶሉሽኑን ለማግኘት ሁለቱንም ኢኩዌሽኖች ሳቲስፋይ ማድረግ አለበት። ኦርደር ፔሩ ያ ማለት n x y ኦርደር መጥቶ ሁለቱንም ኢኩዌሽኖች ምን ማድረግ አለበት? ሳቲስፋይ ማድረግ መቻል አለበት ይለናል በዴፊኒሽናችን። ስለዚህ the set 0, 8 over 3 1, 2, 2, 4 over 3, 3, 2 over 3, 4, 0 contains sum of the solution to the linear equation 2x plus 3y is equal to 8. ለመጀመሪያው linear equation ሶሉሽኖች ናቸው እነዚህ ኦርደር ፔሮች። ለሁለተኛው ያ ማለት 5x minus 2y is equal to 1 ደግሞ 0, -1 over 2, 1, 2, 2, 9 over 2, 3, 7, 4, 19 over 2 contains sum of the solution to the linear equation 5x minus 2y is equal to 1 ይለናል። ስለዚህ ይህን ምን ይላል? ሳቲስፋይ የሚያደርጉ ናቸው እነዚህ። ነገር ግን ሁለቱንም በጋራ ሳቲስፋይ ሊያደርግ የሚችለው ሶሉሽን የቱ ነው? From the definition given above, the solution to the given system of linear equation should satisfy both equations. ያ ማለት 2x plus 3 is equal to 8 and 5x minus 2y is equal to 1ን ሁለቱን ሳቲስፋይ ሊያደርግ የሚችል ኦርደር ፔር ማን ነው? 1, 2 ነው። 1, 2 እዚህ ላይ እንደምታዩት 1, 2 አለ። ሌላ ግን የጋራ የለም። እዚህም 1, 2 ብቻ ነው ያለ። ስለዚህ ሁለቶችን ሳቲስፋይ የሚያደርጋቸው ይሄ ፖይንት ነው ማለት ነው። ስለዚህ ምን ይለናል? the solution is 1, 2 and it satisfy both equations ይለናል ማለት ነው። next solution to a system of linear equation into variable. okay how to find the solution set of a linear equation into variables. You saw in example 3 above, the solution to a system of linear equation is an order pair that satisfy both equations in the system. You obtained it by listing some order pairs that satisfy each of the component equation and selecting the common one. But it's not easy to list such equation. አሁን እንግዲህ ኤግዛምፕል 3 ላይ እንዳየነው ከሲስተም ኦፍ ሊኒየር ኢኩዌሽን እያንዳንዶቹን ኢኩዌሽን መርጠን ሊስት አድርገናል ኦርደር ፔሮችን። ከዛ ኮመን የሆነውን ወስደን ለሁለቱም ሶሉሽን ይሆናል ብለን እንወሰድ። እንደዚህ አይነት አሰራር ግን አሰልች ነው የሚለን። so we need to look for another approach to solve system of linear equation. ምን መፈለግ አለብን? ሌላ ሲስተም መፈለግ አለብን። so እነዚህ ሲስተሞች ምን ናቸው? አንደኛው ግራፊካል ሜተድ ነው። ሁለተኛው ሰብስቲቲዩሽን ሜተድ ነው። and ሶስተኛው ኤሊሚኔሽን ሜተድ ነው። so እነዚህን ሜተዶች ተጠቅመን ሲስተም ኦፍ ሊኒየር ኢኩዌሽን ኢንቱ ቫሪያብል ሶልቭ ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። ለምሳሌ እንደምታዩት draw the line of each component equations in the following system ይለናል። እዚህ ላይ ለምሳሌ ኢኩዌሽኖች ተሰጥተዋል። እዚህ ላይ ሌላ ሲስተም ኦፍ ሊኒየር ኢኩዌሽን አለ። እዚህ ላይ ሌላ ሲስተም ኦፍ ሊኒየር ኢኩዌሽን አለ። እንዴት ነው በግራፍ መፈለግ የምንችል የሚለውን እናያለን ማለት ነው በመጀመሪያ። so when we draw the line of each of the component equation in a system of two linear equation we can observe three possibilities. okay ስለዚህ ላይን ድሮው ስናደርግ ሶስት ፖሲቢሊቲዎችን እናገኛለን። የመጀመሪያው the two lines intersect at one point. exactly one point ላይ ክሮስ ወይም ኢንተርሴክት የሚያደርጉት ሆነ the linear equation has exactly one solution ማለት ነው። ስለዚህ in which case the system has one solution እንለዋለን። አንድ ሶሉሽን ብቻ አለው ማለት ነው። ሁለተኛው ኬዝ ደግሞ the two lines are parallel and never intersect. in this case we say that the system does not have a solution. parallel ከሆኑ ሁለቱ ላይኖች ወይም never intersect የማያደርጉ ከሆነ ምን እንላለን? ሶሉሽን ሴት የለውም እንላለን። finally ሶስተኛው ደግሞ two lines coincide or fit one over the other ወይም ኦቨርላፕ ካደረጉ ሁለት ላይኖች
ምን እንላለን ማለት ነው? ኢንፋይናይት የሆነ ሶሉሽን አለው እንላለን ማለት ነው ያ ሲስተም ኦፍ ሊኒየር ኢኩዌሽን። ኦኬ ስለዚህ ሶስቱ ፖሲቢሊቲዎች እነዚህ ናቸው ማለት ነው። So we now discuss a few graphical and algebraic methods to solve a system of linear equation into variable. A graphical method, substitution method and elimination method አለ። Okay so የመጀመሪያው solving linear equation by graphical method የሚል ይሆናል ማለት ነው። So ምንድነው የሚለን? In this method we need to draw the line of each component equation using the same coordinate system. የሆነ አንድ አይነት coordinate system በመጠቀም ሁለቱን ኢኩዌሽኖች ግራፋቸውን መሳል። then if the line intersect ካደረገ ሁለቱ ላይኖች ኢንተርሴክት አደረጉ one solution አለው. that is the point of their intersection. ፖይንቷ ነች ኢንተርሴክት ያደረጉባት ፖይንት ነች ሶሉሽኑ። if the lines are parallel ከሆነ ደግሞ ሶሉሽን የለው and if the lines are coincide there are infinite solution to the system እንላለን ማለት ነው። ኦኬ so እዚህ ላይ እንደምታዩት እንግዲህ ኤግዛምፕል አለን solve each of the following system of linear equation ይለናል። አሁን ሶስት ኤግዛምፕሎች ተሰጥተውናል ያ ማለት a b c። ኦኬ የመጀመሪያውን እንግዲህ ድሮ ስናደርግ in the graph observe that the two lines are intersecting at 2,0. thus the system has a solution set which is 2,0 2,0 ነው ማለት ነው ሶሉሽኑ። እንደምታዩት አሁን ሁለቱ ላይ የመጀመሪያው 3x + 4y = 6 ይሄ ላይን ነው። 2x - 2y = 4 ደግሞ ይሄ ላይን ነው። ሶ ክሮስ የተደራረጉባት ወይም ኢንተርሴክት ያደረጉባት ፖይንት 2,0 ነች። ይቺ ፖይንት the solution set of this system of linear equation ነው ማለት ነው። ይቺ ፖይንት ወይም 2,0 ሶሉሽናችን ነች ማለት ነው። ሁለተኛ ደግሞ የቢን ስናይ when we draw the line of each component equation we see that the lines are parallel. ይሁት ለምሳሌ x + 2y = 4 እና 3x + 6y = 6 ላይኑ እንግዲህ ይሄን ይመስላል። ፓራላል ናቸው they never intersect። ስለዚህ ኢንተርሴክት የማያደርጉና ፓራላል ከሆኑ ምን እንላለን ማለት ነው? the system doesn't have a solution እንላለን ማለት ነው። ይሄ ሁለተኛው ፖሲቢሊቲ ነው። ሶስተኛው ፖሲቢሊቲ ደግሞ when we draw the line of each component equation we see that the line coincide over one another which show that the system has infinite solution እንዳለው ይጠቁመናል ማለት ነው። እንደምታዩት በxy ኮኦርዲኔት ግራፉን ስንስለው 6x - 2y = 10 ማለት ይሄ ላይን ነው። 3x - y = 5 ይሄው ላይን ነው። ስለዚህ ኮንሳይድ አድርጓል ወይም ኦቨርላፕ አድርጓል ማለት ነው። እንደዚህ አይነት ስርዓት ከመጣብን ምን እንለዋለን? መኒ ሶሉሽን አለው ወይም ኢንፋይናይት የሆነ ሶሉሽን አለው እንላለን ሲስተም ኦፍ ሊኒየር ኢኩዌሽናችን ማለት ነው። ሌላኛው ደግሞ solving system of linear equation by substitution method። በሰብስቲቱሽን ሜተድ ደግሞ ሶልቭ ማድረግ እንችላለን። to solve a system of two linear equation by substitution method you follow the following steps። ስለዚህ ሶስት ስቴፖች አሉ። የመጀመሪያው ስቴፕ ምንድነው? take one of the linear equation from the system and write one of the variable in terms of the other። ኦኬ ከሁለት አንዱን እንመርጥና አንዷን ቫሪያብል በዛኛው ቫሪያብል እንገልጻታለን። ከዛ substitute your result into the other equation and solve for the second variable። ኦኬ ሰርድ ላይ ደግሞ የተቀመጠው substitute this result into one of the equation and solve for the first variable ይለናል። ያ ማለት እንግዲህ እነዚህ ሶስት ስቴፖችን ኤግዛምፕል ስናይ ግልጽ ይሆንልናል። ኤግዛምፕል 5 solve the system of linear equation given by 2x - 3y = 5 and 5x + 3 = 9 ይለናል። ሰው የመጀመሪያው ስቴፓችን ምንድነው? ከሁለቱ ኮምፖነንቶች አንዱን እንወስድና አንዱን ቫሪያብል በዛኛው ቫሪያብል እንገልጸዋለን። ያ ማለት ለምሳሌ take 2x - 3y = 5 የመጀመሪያውን ኮምፖነንት ወሰድ ወይም የመጀመሪያውን ኢኩዌሽን and solve y in terms of x። ያ ማለት 2x - 3y = 5 becomes 3y = 2x - 5 እናደርግና y in terms of x ልንገልጽ ነው። y ማለት 2/3x - 5/3 ይሄ ስቴፕ 1 ነው። ስቴፕ 2 ደግሞ ይሄንን ቫልዩ የyን ቫልዩ ሁለተኛ ኢኩዌሽን ላይ እዚህ ኢኩዌሽን ላይ ሰብስቲቱት እናደርጋለን ማለት ነው።
ኦኬ ያ ማለት substitute y is equal to 2 over 3x minus 5 over 3 in 5x plus 3y is equal to 9 and solve for x ኦኬ ይችን ቫልዩ የyን ቫልዩ አምጥተን እዚች y ላይ እንከታታለን ማለት ነው። ያ ማለት 5x ይች እንዳለች ፕላስ 3 into y የy ቫልዩ ማን ነው ብለናል 2 over 3x minus 5 over 3 which is equal to 9 ያለው ማለት ነው። ከዛ after several calculation ምን ይመጣልናል 7x is equal to 14 x is equal to 2 መጣል። የxን ቫልዩ ካገኘን በኋላ ስቴፕ 3 ላይ ያለን ያኛውን የፈርስቱን ቫሪያብል y is equal to ብለን የወሰድነው ለምሳሌ y is equal to 2 over 3x minus 5 over 3 ብለን የለም። ስለዚህ የxን ቫልዩ አምጥተን እዚች ላይ እንተካና yን ሶልቭ እናደርጋለን ማለት ነው። ያ ማለት substitute x is equal to 2 okay again into one of the equation and solve for the remaining variable y ይለናል። ያ ማለት አይዘር እዚህ ልንተካው እንችላለን ወይም እዚህ ኦሪጂናል ኢኩዌሽኑ ላይ ከሁለት አንዱ x ን ተክተን y ን ሶልቭ ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። ፋይናሊ ምን ይመጣልናል yያችን -1/3 ይመጣልናል ማለት ነው። ስለዚህ the solution is 2, -1/3 ይመጣል ማለት ነው። xአችን 2 ነው yያችን ደግሞ -1/3 ይመጣልናል ማለት ነው። Another example, solve each of the following system of linear equation ይለናል። ኦኬ ሶስት ኤግዛምፕሎች ተሰጥተውናል። የመጀመሪያው 2x minus 4y is equal to 5 and 6x minus 6x plus 12y is equal to -15 ተሰጥቶናል። ኦኬ ሶ ወደ ሶሉሽናችን ስንሄድ n ስናይ 2x minus 4y is equal to 5 and minus 6x plus 12y is equal to -15 ተሰጥቶናል። የመጀመሪያውን ኢኩዌሽን እንወስድና ምን እናደርጋለን yን in terms of x ኤክስፕረስ እናደርጋለን። ያ ማለት 2x minus 4y is equal to 5 then minus 4y ማለት minus 4y is equal to minus 2x plus 5 ይሆናል ማለት ነው። then y is equal to 1 over 2x minus 5 over 4 ይሆናል ማለት ነው። then substitute this value ያ ማለት y is equal to 1 over 2x minus 5 over 4 in -6x plus 12y is equal to 50 የሚለው ላይ substitute እናደርጋለን ማለት ነው። ስለዚህ ምን እናገኛለን -50 is equal to -50 የሚል ይመጣልናል መጨረሻ ላይ which is always true። አሁን -50 is equal to -50 always true። ስለዚህ ምን አለ ማለት ነው ኢንፋይናይት የሆነ ሶሉሽን አለን ማለት ነው። እንደዚህ አይነት ኬስ ይመጣብን 15 is equal to 15 10 is equal to 10 0 እኩል ነው 0 ወይም ሁለት እኩል የሆኑ ቁጥሮች እኩል ናቸው የሚል ነገር ከመጣለን ኢንፋይናይት ሶሉሽን መጥቶልናል ማለት ነው። ያ ማለት የዚህን ግራፍ ብንስለው ራሱ ኦቨርላፕ ያደርጋል እንደማለት ነው። የቢን ደግሞ ስናይ 2x minus y is equal to 1 እና 3x minus 2y is equal to -4 መጥቷል። ስለዚህ እዚህ ላይ አሁንም yን in terms of x ኤክስፕረስ እናደርጋለን። የመጀመሪያ ስቴፓችን እሱ ነው። ኦኬ ስለዚህ 2x minus y is equal to 1 and we find y is equal to 2x minus 1 ይሆናል። ይችን y አምተን እዚች ላይ እንተካታለን ማለት ነው። ከተካም በኋላ 3x minus 2 into 2x minus 1 is equal to -4 አድርገን -x is equal to -6 that means x is equal to 6 ይመጣልናል ማለት ነው። xአችን 6 ከመጣ 6ን እዚች ላይ ወይም እዚች ኢኩዌሽን ላይ እንተካና yን እናገኛለን። then y 11 መጣ ማለት ነው። so the solution is 6, 11 ያ ማለት one solution አለው ማለት ነው። የመጀመሪያው ኢንፋይናይት ሶሉሽን ነው። ቢ ላይ ደግሞ one solution። ወደ ሲ ላይ ስንመጣ 4x plus 3y is equal to 8 እና -2x minus 3 over 2y is equal to -6 አለ። so y in terms of x እንግለጽ መጀመሪያ y is equal to -4 over 3x plus 8 over 3 ይመጣል። then ይህን ቫልዩ እዚህ ኢኩዌሽን ላይ ሰብስቲቱት እናድርገው። ካረግነው በኋላ ምን ይመጣልናል -4 is equal to -6 ይላል። ኦኬ after several calculation ምንድነው ያመጣልን -4 is equal to -6 which is always false። ያ ማለት the system has no solution። እንደዚህ አይነት ፎርም ከመጣብን ሲስተሙ ሶሉሽን የለውም ማለት ነው። ያ ማለት ላይኖቹ ፓራላል ናቸው ማለት ነው ግራፍ ላይ ብናስቀምጣቸው። ኦኬ ስለዚህ በዚህ መልክ በሰብስቲቲዩሽን ሶልቭ ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። ሶስተኛው ሜተድ ደግሞ ኤሊሚኔሽን ሜተድ ነው። solving system of linear equation by elimination method
Okay, so እንዳሳለፍ ነው ላይ እንዳየ ነው ሁላ certain steps አለ እዚህ ላይ to solve a system of two linear equations by elimination method you follow the following steps. Okay, almost 3 የሚደርሱ ስቴፖች አሉ። የመጀመሪያው select one of the variable and make the coefficient of the selected variable equal but opposite in sign in the two equations ይለናል። አሁን ከሁለቱ ኢኩዌሽኖች አንደኛው ኢኩዌሽን ላይ ያለውን አንዱን ቫሪያብል እንወስድና እታች ካለው ቫሪያብል ጋራ ተመሳሳይ ኮኤፊሺየንት እንዲኖረው ማድረግ ግን ሳይኑ ኦፖዚት ይሆን። ኦኬ ዜን ሁለተኛ ደግሞ add the two equations to eliminate the selected variable and solve for the resulting variable eliminate አደረገ። ከዛ አንደኛውን ቫሪያብል ካገኘን በኋላ ሶስተኛ ስቴፕ ላይ ያገኘናትን ቫሪያብል አልተገኘው ላይ ሪፕሌስ በማድረግ ወይም ሰብስቲቱት በማድረግ ያልተገኘውን ቫሪያብል ሶልቭ ማድረግ መቻል ማለት ነው። it is very simple. ለምሳሌ እንየው 2x minus y is equal to 5 and 2x plus 3y is equal to 9 አለ። አሁን እዚህ ላይ የተለያየ ሜተድ ልንጠቀም እንችላለን። አይዘር እዚህ ላይ 2x አሁን ተመሳሳይ የሆነ ኮኤፊሺየንት ስላላቸው xx እዚህ በኔጌቲቭ ማብዛት እንችላለን በኔጌቲቭ 1 ወይም ደግሞ በኔጌቲቭ 3 በ3 ላይኛውን አብዝተን ኔጌቲቭ 3 ስለሚሆን እዚህ ላይ ኔጌቲቭ 3 እና 3y ኦፖዚት ስለሆኑ እንዲጣፉ ማድረግም እንችላለን። ስለዚህ የመረጥነውን መጠቀም እንችላለን ማለት ነው። ሶ በስቴፕስ እንሄድ select one of the variable psi y and make the coefficient of y opposite to one another by multiplying the first equation by 3 አሁን y ነው ማጥፋት የፈለግን y ማጥፋት ከፈለግን እዚህ ላይ 3y አለን እዚህ ላይ ኔጌቲቭ y አለን። ስለዚህ እቺን በ3 ስናበዛት እዚህ ላይ 3y ኔጌቲቭ 3y is positive 3y ስለሆነ ስንደምረው እንዲጣፋልን ማለት ነው። ስለዚህ ይሄንን ኢኩዌሽን both sides በምን አበዛ ነው በ3 አበዛ ነው። ያ ማለት 2x minus y is equal to 5 እና 2x plus 3y is equal to 9 ማለት ከማን ጋር እኩል ነው ከ6x minus 3y is equal to 15 and 2x plus 3y is equal to 9 ይሄ ማለት በ3 አብዝተነው ነው both sides 5ን በ3 yን በ3 2xን በ3 አበዛ ነው ማለት ነው። ለምን አበዛ ነው የy ኮኤፊሺየንት ተመሳሳይ ሆኖ በሳይን ግን ኦፖዚት እንዲሆን አሁን እዚህ ላይ ኔጌቲቭ ሳይን ነው እዚህ ላይ ፖዚቲቭ ሳይን ነው ስንደምረው ይጣፋልናል ማለት ነው። ስቴፕ 2 አድ ማድረግ ነው ሁለቶችን ሊኒየር ኢኩዌሽኖች። ስለዚህ ይሄንን ስንደምረው 6x - 3y + 2x + 3y is equal to 15 + 9 ኦኬ 15 + 9 - 3y + 3y 6x + 2x ማለት ነው። ስለዚህ እዚህ ላይ ኔጌቲቭ 3y በፖዚቲቭ 3y ይጣፋል። 8x = 24 ይመጣና x ስንት ይመጣል 3 ይመጣል። x 3 መምጣቱን ካወቅ ሰብስቲቲዩት እናደርግና ያልተገኘውን ቫሪያብል ሶልቭ እናደርጋለን ማለት ነው። ስለዚህ substitute x = 3 into one of the original equation and solve for y. Choose 2x - y is equal to 5. Then replace x equal to 3. x ላይ 3 ስንተካ we get 2 into 3 minus y is equal to 5 from which negative y is equal to 5 minus 6 ይመጣል። finally y is equal to 1 ይመጣልናል ማለት ነው። ስለዚህ ሶሉሽን ሴቱ ስንት ይሆናል 3,1 ይመጣልናል ማለት ነው። በዚህ ሜተድ እንግዲህ ኢሊሚኔሽን ሜተድ ይሄን ይመስላል። ይሄን ተጠቅመን ካልኩሌት ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። so another example አለን solve each of the following system of linear equation ይለናል። ስለዚህ 7x + 5y is equal to 11 negative 3x plus 3y is equal to negative 3 okay 2x minus 4y is equal to 8 x minus 2y is equal to 4 እንዲሁም 2x minus 7y is equal to 9 እና negative 6x plus 21y is equal to 6 የሚሉ ኤግዛምፕሎች ተሰጥተውናል ማለት ነው። የመጀመሪያውን ስናይ multiply the first equation by 3 and the second equation by 7 to make the coefficient of the variable x opposite እንዲሆን ማለት ነው። አሁን የላይኛውን በስንት ልናበዛው ነው በ3 ይሄን ደግሞ በ7 አሁን ይሄን በ3 ስናበዛው 21 ይመጣል። ይሄን በ7 ስናበዛው 21 የፖዚቲቭ 21 የኔጌቲቭ 21 ስለዚህ ኦፖዚት ሆኑልን ማለት ነው። ግን ተመሳሳይ ማግኒቱድ ያላቸው ስለዚህ አበዛ ነው 21x + 15y is equal to 33 and negative 21x plus 21y is equal to negative 21 አሁን እዚህ ላይ
መረዳት ያለብን ስናበዛ ከእኩል ይሆናልም በኋላ ከእኩል ይሆናልም በፊት በተመሳሳይ ቁጥር ነው የምናበዛው። ኦኬ ስለዚህ ላይኛውም በ3 ስናበዛ ከእኩል ይሆናል በኋላም አብዝተናል፣ ከእኩል ይሆናል በፊትም አብዝተናል። እዚህም በ7 ስናበዛ እንደዛው ማለት ነው። ሶ ስቴፕ 2 እንደምራቸው። ስንደምራቸው 36 y = 12 y = 1/3 ይመጣልን። y 1/3 ከመጣልን ይህንን አንዱ ኢኩዌሽን ላይ ሰብስቲቱት በማድረግ የኤክስን ቫልዩ መፈለግ እንችላለን። ሶ ሰብስቲቱት ስናደርገው ኤክሳችን ስንት መጣ? 28/21 which is 4/3 ይመጣልን ማለት ነው። therefore the solution is 4/3, 1/3 ይመጣል ማለት ነው። ኦኬ ሶ በእንደዚህ አይነት ፎርም ሶልቭ ማድረግ እንችላለን። የቢን ደግሞ ስናየው አሁን ኤግዛክትሊ ዋን ሶሉሽን አለው ማለት ነው። እንግዲህ ኤግዛክትሊ ዋን ሶሉሽን አለው which is 4/3, 1/3 ነው። ቢ ላይ ደግሞ multiply the second equation by -2 we get አሁን ይሄንኛውን በኔጌቲቭ 2 እናብዛው 2x - 4y is equals to 8 negative 2x plus 4y is equal to negative 8 ሁሉም እንደምታዩቸው ኦፖዚት ናቸው። 2x አለ negative 2x negative 4x positive 4 negative 4y positive 4y 8 negative 8 ያ ማለት ስንደምረው ምን መጣልን? ፋይናሊ 0 እኩል ነው 0 which is always true። ይሄ ማለት እንደዚህ አይነት ፎርም ከመጣ the system has infinite solution አለው ማለት ነው። ኢንፋይናይት የሆነ ሶሉሽን አለው። እንግዲህ መጀመሪያው ዋን ሶሉሽን አገኘን፣ እዚህ ላይ ኢንፋይናይት የሆነ ሶሉሽን አገኘን። ሶስተኛውን ኬዝ ደግሞ እኔ የኢኩዌሽን ተሰጥቶናል። መልቲፕላይ ዘ ፈርስት ኢኩዌሽን ባይ 3 የመጀመሪያውን በ3 እናብዛው። በ3 የምናበዛው እዚህ 6x እንዲመጣልን ነው፣ እዚህ ላይ ኔጌቲቭ 6 ስላለ ማለት ነው። ሶ ስናበዛው ስንት መጣ? 6x - 21y is equal to 27 and negative 6x plus 21y is equal to 6 ስንደምረው ሁለቱን ሊኒየር ኢኩዌሽኖች ምን ይመጣልናል? 0 is equal to 33 ይመጣል which is always false። ያ ማለት the system has no solution ማለት ነው። ሶስቱንም ከዛየን አንድ ሶሉሽን ሲኖረው ኢንፋይናይት ሶሉሽን ሲኖረው ኖ ሶሉሽን ሲኖረው ብለን በእንደዛ አይነት ፎርም ምን ማድረግ እንችላለን? ሶልቭ ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። ስለዚህ በሶስት ፎርም ነው ሶልቭ የምናደርገው። አንደኛው ግራፍን በመጠቀም፣ ሁለተኛው በሰብስቲቱሽን፣ ሶስተኛ ደግሞ ኢሊሚኔሽን ሜተድን በመጠቀም ሶልቭ ማድረግ እንደምንችል ያስገነዝበናል ማለት ነው። ሌላው ደግሞ ሶሉሽን ኦፍ a system of linear equation into variables and quotient of coefficient የሚላለ quotient of coefficient የሚል ኦኬ። አሁን ሲስተም ኦፍ ሊኒየር ኢኩዌሽን ሶልቭ አድርገን እንዲሁም ደግሞ ኮሸንት ሲኖር እዩት። ለምሳሌ እዚህ ላይ አክቲቪቲዎች አሉ። አሁን ሶልቭ ዘ ጊቨን ሲስተም ኦፍ ቱ ሊኒየር ኢኩዌሽን ይላል። ለምሳሌ አራተኛው ያ ማለት a1x plus b1y is equal to c1 a2x plus b2y is equal to c2 እነዚህ ኮኤፊሺየንቶች ከዜሮ መለየት አለባቸው። ኦኬ ሶ from the equation 4 ማለት ይሄ ማለት ነው of the above activity you can reach the following conclusion። ሶስት ኮንክሉዥኖች አሉ። የመጀመሪያው if a1 over a2 is equals to b1 over b2 which is equal to c1 over c2 ተሆነ the system has infinite solution አለው ማለት ነው። ኦኬ so such kind of equation is said to be dependent እንለዋለን። አሁን በእንደዚህ አይነት ፎርም መጣና ሲስተሙ ኢንፋይናይት ሶሉሽን ካለው ዲፔንዳንት ይባላል ይህ አይነት ሲስተም። ሁለተኛው ደግሞ a1 over a2 is equal to b1 over b2 which is not is equals to c1 over c2 ከሆነ the system has no solution። such kind of system is known as inconsistent ይባላል። እንደዚህ አይነት ወይም ሲስተሙ ሶሉሽን ካለለው ኢንኮንሲስተንት ይባላል ማለት ነው። ሶስተኛው ኬዝ ደግሞ a1 over a2 is different from b1 over b2 ከሆነ the system has exactly one solution ማለት ነው። so such kind of system of linear equation is said to be independent እንለዋለን ማለት ነው። so dependent, inconsistent and independent። ለምሳሌ ከሚከተሉት መካከል ዲፔንዳንት የሆነው የቱ ነው ተብሎ ሊጠየቅ ይችላል። ያ ማለት ኢንፋይናይት ሶሉሽን ያለው ማለት ነው።
ኢንኮንሲስተንት የሆነው ከተባለ ሶሉሽን የሌለው ማለት ነው። ኢንዲፔንደንት ከሆነ ደግሞ አንድ ሶሉሽን ብቻ ያለው እንደማለት ነው። ለምሳሌ ኤግዛምፕል 2x + 3y = 1 x - 2y = 3 እንዲሁም 3x - 2y = 2 9x - 6y = 5 and x + y = 3 2x + 2y = 6 የሚሉ ኢኩዌሽኖች ሲስተም ኦፍ ሊኒየር ኢኩዌሽኖች ተሰጥተውናል። ሶስት ሲስተም ኦፍ ሊኒየር ኢኩዌሽን የነዚህን ሶሉሽን ስንፈልግ መጀመሪያ ኮኤፊሽንታቸውን ነው የምናየው። እንግዲህ ኮኤፊሽንት አለን 2 1 3 2 1 3 ኦኬ። ያ ማለት the ratio of the coefficient 2/1 different from 3/-2 ምን ማለት ነው? እኩል ካልሆኑ አንድ ሶሉሽን አለው ማለት ነው። አንድ ሶሉሽን አለው ያ ማለት ኢንዲፔንደንት ነው ማለት ነው። ሁለተኛ ደግሞ ሬሾውን ስናይ 3/9 which is equals to -2/6 which is different from 2/5 ከተባለ ሶሉሽን የለውም። ሶሉሽን ከሌለው ምንድን ነው ያለው? ኢንኮንሲስተንት አይደል ያለው? ኢንኮንሲስተንት ነው ማለት ነው። ሶስተኛውን ደግሞ ስናይ ሬሾውን 1/2 is equal to 1/2 is equal to 3/6 ስለዚህ the system has infinite solution እንላለን ማለት ነው። So before trying to solve the system of linear equation, it is a good idea to check whether the system has a solution or not. ስለዚህ ሶልቭ ከማድረጋችን በፊት ሲስተሙ ሶሉሽን አለ የለውም የሚለውን በዚህ መንገድ ሶልቭ ማድረግ እንችላለን ማለት ነው በመጀመሪያ። ሌላኛ ደግሞ word problem leading to a system of linear equation አሁን እስካሁን የተሰጠን ቨርባል በሆነ ወይ ወይም ማትማቲካል በሆነ ወይ ተሰጥቶን ነው ሶልቭ ስናደርግ ቆየን። አሁን ደግሞ የቃላ ፕሮብለም ቢሰጠንስ እንዴት አድርገን ሲስተም ኦፍ ሊኒየር ኢኩዌሽን ተጠቅመን ሶልቭ ማድረግ እንችላለን? A system of linear equation have many real life application. The real life problem needs to be constructed in mathematical form as a system of linear equation which will be solved by a technical discussed earlier. ስለዚህ እንደዚህ አይነት ፕሮብለሞች ሲመጡብን የቃላ ፕሮብለሞች ሲመጡብን ምን እናደርጋለን ማለት ነው? ወርድ ፕሮብለሞች ሲመጡ በሊኒየር ኢኩዌሽን ሶልቭ ማድረግ እንችላለን። ለምሳሌ እዚህ ግሩፕ ወርክ ላይ እንደምታዩት ተሾመ bought 6 pencil and 2 rubber eraser from a shop and paid a total of ብር 3. መስከረም also paid a total ብር 3 for 4 pencils and 3 rubber eraser ይለናል። አሁን እንደዚህ አይነት ጥያቄ ሲመጣ እዚህም ላይ ያሉ በተመሳሳይ ሲመጡ እንዴት አድርገን ነው ሶልቭ ማድረግ የምንችል? ኦኬ ስለዚህ እነዚህን እንዴት ሶልቭ ማድረግ እንደምንችል ነው የቶፒክ የመጣልን ማለት ነው። ለምሳሌ አንድ ኤግዛምፕል እንይ። ይሄን ኤግዛምፕል ስናይ ወርድ ፕሮብለሞችን በሲስተም ኦፍ ሊኒየር ኢኩዌሽን መፍታት እንደምንችል ያሳየናል። ለምሳሌ a farmer collected a total of ብር 11,000 by selling 3 cows and 5 sheep. Another farmer collected ብር 7,000 by selling 1 cow and 10 sheep. What is the price for a cow and a sheep? Okay አሁን የበጎችና የላሞች ዋጋ ወይም የላሟ ዋጋ አልታወቀም። ግን የመጀመሪያው ፋርመር 11,000 አግኝቷል፣ ሁለተኛው ደግሞ 7,000 አግኝቷል ማለት ነው። So let x represent a price of cow and y represent price of sheep. ስለዚህ xy ፎርም አመጣን ማለት ነው። two variable ተጠቀምን ማለት ነው እዚህ ላይ። So farmer 1 sold 3 cows for 3x ብር and 5 sheep for 5y ብር. Okay then total collect ያደረገው ደግሞ 11,000 ነው። ያ ማለት 3x plus 5y is equal to 11,000 ነው። ፋርመር 2 ደግሞ ስንት ነው? 1 cow for x and 10 sheep for 10y ቶታል ኮሌክት ያደረገው ደግሞ ስንት ነው? 7,000 ነው። that means x plus 10y is equal to 7,000 ይመጣል ማለት ነው። When we consider this equation simultaneously, we get the following system of equation. ያ ማለት በሲስተም ኦፍ ኢኩዌሽን ስናስቀምጠው 3x plus 5y is equal to 11,000 x plus 10y is equal to 7,000 ይሆንልናል። ከዛ በኋላ either of the 3 ሜትድ ማለት እንግዲህ ግራፊካል ሜትድ፣ ኢሊሚኔሽን ሜትድ፣ ሰብስቲቱሽን ሜትድ ተጠቅመን ሶልቭ ማድረግ እንችላለን። ምንድነው ያደረገው? ኢሊሚኔሽን ሜትድን ነው መጠቀም የፈለገ በዚህ ሲስተም በኔጌቲቭ 2 አበዛው ላይኛው
ከዛ በኋላ ኔጌቲቭ 6x minus 10 y is equal to ኔጌቲቭ 22,000 ይመጣል። then x plus 10 y is equal to 7,000 አለን። ሁለቱን እንደምራለን። ፋይናሊ x is equal to 3,000 መጣ። ስለዚህ የአንድ ላም ዋጋ 3000 ነው ማለት ነው። የx ዋጋ ተታወቀ። የyን ዋጋ ደግሞ xን ሰብስቲቱት አድርገን የyን ዋጋ ስንት እናመጣዋለን? 400። የአንድ በግ ዋጋ 400 ነው ማለት ነው። Therefore, the solution is 3,400. Show that the price for a cow is birr 3,000 and the price for a sheep is 400 ብለን ምን እንላለን ማለት ነው? ካልኩሌት ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። ሌላ ኤግዛምፕል አለ። ለምሳሌ ሲመን has 20 younger brother አለው። አሁን ሲመን የተባለ ሰው ሁለት ታናናሽ መንታ ወንድሞች አሉት። The sum of the ages of the three brothers is 48. And the difference between his age and the age of one his younger brother is 3. How old is Simon? Okay, አሁን የተሰጡን ቫልዩዎች አሉ። የተጠየቅን ደግሞ የሲመንን እድሜ ነው። let x be the age of Simon ነው እንበል። y ደግሞ the age of each brother of his younger brother። አሁን y የሁለቱ እድሜ ቢሆን y ማለት መንትያ ስለሆኑ የሁለቶች እድሜ ተመሳሳይ ነው የሚሆነው። ስለዚህ ሰማቸው ግን የሶስቱ 48 ነው። ያ ማለት x plus y is equal to 48። አንዷ y ያንደኛው መንትያ ናት፣ አንዷ y የዛኛው መንትያ ናት፣ x ደግሞ የሲመን። so x plus y is equal to 48 መጣ። እዚህ ጋር ደግሞ ዲፈረንስ ምናምን የሚል ነገር አለ። the difference between his age and the age of one of his younger brother is 3 ይለናል። ያ ማለት x minus y is equal to 3 ነው። ስለዚህ በሲስተም ኦፍ ሊኒየር ኢኩዌሽን ስናስቀምጠው x plus 2y is equal to 48 and x minus y is equal to 3 ይመጣልና ስለዚህ አሁንም በኤሊሚኔሽን ሜተድ ነው የምንሰራው። ያ ማለት ስረኛውን በሁለት እናበዛዋለን፣ ከዛ እንደምራቸዋለን ሁለቱን ሲስተሞች ሁለቱን ሊኒየር ኢኩዌሽኖች። so 3x equal to 54 then x ማለት 18 ነው። እንግዲህ የሲመን እድሜ ስንት ሆነ ማለት ነው? 18 ሆነ ማለት ነው። so በእንደዚህ አይነት ፎርም ቃላ ፕሮብሌሞችን ወይም ወርድ ፕሮብሌሞችን ሶልቭ ማድረግ እንችላለን ይለናል ማለት ነው። እንግዲህ the other topic is equation involving absolute value ይለናል። absolute value የያዘ equation እንዴት አድርገን ሶልቭ ማድረግ እንችላለን? in the previous section you worked with equation having variable x or y that can assume any value, but sometimes it becomes necessary to consider only non-negative values. Okay, for example, if you consider a distance, it is always non-negative. አሁን ርቀትን ወይም ርዝመትን በምንድን ነው የምንወስደው? non-negative አድርገን ወይም ፖዚቲቭ ቫልዩ ነው። ምክንያቱም ርቀት በኔጌቲቭ ቁጥር አይለካም። ስለዚህ አብሶሉት ቫልዩ ብዙ ጊዜ ስናወራ ፖዚቲቭ ቫልዩ። the distance in number x is located on the real line from the origin is a positive number. ለምሳሌ ከኦ ተነስቶ ወደ q ኔጌቲቭ ቁጥር ነው የሚቀጥለው፣ ከኦ ተነስቶ ወደ p ፖዚቲቭ ቁጥር ይቀጥላል ለነምበር ላይን ላይ ማለት ነው። so ምን ይለናል? let p and q be a point on the number line with a coordinate 4 and negative 4 respectively. how far are the point p and q? p እና q ምን ያክል ይራራቃሉ ከኦሪጂኑ ማለት ነው። so the distance of p and q from the origin is the same on the real number. ያ ማለት ዲስታንሱ ወደ ሌፍትም ሲሄድ ወደ ራይትም ሲሄድ 4 ነው ማለት ነው። so distance always positive ነው። ማስታወሻችን ላይ if x is a point on the number line with a coordinate real number x, then the distance of x from the origin is called absolute value of x ይሆናል። is denoted by absolute value of x. okay, ዲስታንስን ኤክስፕረስ ለማድረግ absolute value of x ነው ባጭሩ፣ ምክንያቱም ፖዚቲቭ እንዲመጣልን ስለምንፈልግ። so the point represented by number 2 and negative 2 are located on the number line at an equal distance from the origin. hence absolute value of 2 is equal to absolute value of negative 2 which is 2. አሁን ሁለት ከኦሪጂኑ ኔጌቲቭ 2ም ከኦሪጂኑ የራቁት በኩል ዲስታንስ ነው። ዲስታንሱ በስንት ነው? በሁለት። ስለዚህ ዲስታንሱን ካልኩሌት ስናደርግ absolute value of negative 2 እና absolute value of 2 አድርገን which is 2 ብለን እንገልጻለን ማለት ነው። find the absolute value of each of the following ይለናል። negative 5 absolute value ሲገባ 5፣ 7 absolute value ሲገባ 7፣ negative 0.5 absolute value ሲገባ 0.5 ይሰጠናል።
In general, the definition of an absolute value is given as the absolute value of a number x denoted by absolute value of x is defined as absolute value of x is equal to x if x greater than or equal to 0. Okay? Absolute value እንግዲህ መልሱ ምንድነው? either x ነው ወይም ኔጌቲቭ x ነው። ኔጌቲቭ x የሚሆነው x less than 0 ከሆነ ነው። ፖዚቲቭ x የሚሆነው ደግሞ x greater than or equal to 0 ከሆነ ነው። So, using the definition, determine the absolute value of each of the following ይለናል። 3 ኔጌቲቭ 2 እና ኔጌቲቭ 0.4 ተሰጥቶናል። ስለዚህ 3 ከ0 ስለምትበልጥ absolute value of 3 ስንት ይመጣል? 3 ነው። ኔጌቲቭ 0.4 ደግሞ ከ0 ስለሚያንስ absolute value of 0.4 ማለት ኔጌቲቭ ኦፍ ኔጌቲቭ 0.4። አሁን እዚህ ላይ ኔጌቲቭ x አይደል ያለው? ስለዚህ የx ቫልዩ ስንት ነች? ኔጌቲቭ 0.4 ነች። ስለዚህ ኔጌቲቭ 0.4 ፖዚቲቭ 0.4 ይሆናል ማለት ነው። ኔጌቲቭ 2 በተመሳሳይ ከ0 ስለሚያንስ ኔጌቲቭ ኦፍ ኔጌቲቭ 2 which is positive 2 ይሆናል ማለት ነው። so በማስተዋሻችን መጀመሪያው for any real number x absolute value of x is equal to the absolute value of negative x ሁለቱ እኩል ናቸው። ሲወጡ ሁለቱም ፖዚቲቭ ሆነው ነው የሚወጡት። for any real number x absolute value of x is always non-negative ነው። We consider the absolute value as a distance of a point representing a number from the origin or a distance between a location of a number and the origin. However, it is also possible to consider the distance between any other two points on a real line ይለናል። ለምሳሌ find the distance between a point represented by the number 3 and 9. so በ3 እና በ9 መካከል ያለውን ዲስታንስ ሪፕሬዘንት ለማድረግ ሁለት አማራጮች እንጠቀማለን። አንደኛው 3 minus 9 which is equals to absolute value of negative 6 is equal to 6 or 9 minus 3 which is 6 absolute value of ሆኖ ማለት ነው which is 6። ስለዚህ በሁለቱም ሜተድ አንደኛ ከ3 minus 9 ሁለተኛ ከ9 minus 3 አድርገን መፈለግ እንችላለን ማለት ነው። ያ ማለት ምን ማለት ነው? በአብሶሉት ቫልዩ ህግ x minus y is equals to y minus x ጋር እኩል ነው ማለት ነው። ኦኬ so እንደምታዩት ነው x minus y is equal to y minus x absolute value ሆኖ ማለት ነው። ለምሳሌ 5 minus 3 is equals to 2 ያ ማለት absolute value of 5 minus 3 is equal to absolute value of 2 which is equal to 2 or 3 minus 5 is equal to absolute value of negative 2 which is 2 ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህን ሶልቭ እናድርጋቸው። ለምሳሌ 2 minus 5 ማለት absolute value of 2 ነው። ኔጌቲቭ 3 ነው። ኔጌቲቭ 3 ሲወጣ 3 ኦኬ ኔጌቲቭ 3 minus 3 ኔጌቲቭ 7 ነው ሲወጣ 7 8 minus 3 5 ነው ሲወጣ 5 2 minus 5 7 ነው ሲወጣ 7 ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ ከአብሶሉት ቫልዩ የሚወጣ ማንኛውም ቁጥር ፖዚቲቭ ሆኖ ይወጣል ማለት ነው። for any non-negative number a absolute value of x is equal to a means x is equals to a or x is equal to negative a ነው ማለት ነው። ኦኬ ምን ለማለት ተፈልጎ ነው? ለምሳሌ እዚህ ኤግዛምፕል 8ን ስናይ absolute value of x minus 2 is equal to 3 means x minus 2 is equal to 3 or x minus 2 is equal to negative 2። እንግዲህ እዚህ ውስጥ ያለው ውጤት either 3 ነው or negative 3 ነው ማለት ነው። ሲወጣ ግን ፖዚቲቭ 3 ሆኖ ነው የወጣ። ያ ማለት x equal to 5 or x equal to negative 1። ስለዚህ x ላይ 5 ብንተካ 5 minus 2 3 ይሆናል። 3 ማለት ሲወጣ 3 ነው። ኔጌቲቭ 1 ስንተካ ደግሞ ኔጌቲቭ 1 minus 2 ኔጌቲቭ 3 ኔጌቲቭ 3 ከአብሶሉት ቫልዩ ሲወጣ 3 ነው ማለት ነው። ሌላኛው ደግሞ absolute value of x plus 4 is equal to 5 means x plus 4 is equal to 5 or x plus 4 is equal to negative 5። ያ ማለት either x1 or negative 9 ነው። x ላይ 1 እና negative 1 ብንተካ መልሳችን 5 ይሆናል ማለት ነው። ኦኬ ስለዚህ በዚህ መልኩ ሶልቭ ማድረግ እንችላለን ይለናል። እዚህም ተመሳሳይ ነው። 2x minus 5 is equal to minus 3 is equal to 5 ማለት either 5 ነው or negative 5 ነው ብለን እንወስድና የxን ቫልዩ እንፈልጋለን።
x ላይ 4ን ብንተካ ኔጌቲቭ 1ን ብንተካ ከአብሶሉት ቫልዩ ሲወጣ 5 ነው የሚሰጠን። ኦኬ ስለዚህ እዚህ ላይ ያለው ነገር ላይ ካየነው ጋር ተመሳሳይ ነው ማለት ነው እንዳለ። ሶ እዚህ ላይ አንድ ነገር እንገንዘብ። ዲ እና ኢ ላይ ማለት የዲ ምንድነው የሚለን absolute value of x equal to -5 ይለናል እና absolute value of x plus 3 is equal to -3 ነው። የምንድነው ሶሉሽን ይደው ለምን ከተባለ ከአብሶሉት ቫልዩ ሲወጣ ፖዚቲቭ እንጂ ኔጌቲቭ አይሆንም። ያ ማለት absolute value of x is always non-negative. absolute value of x equal to -5 has no solution. ስለዚህ አሁን -5 ስላለን እዚህ ጋር -5 እዚህ ጋር ደግሞ -3 ስለሚለን ሁለቱም ሶሉሽን የለውም because positive ነው መሆን ያለበት። for any real number a absolute value of x is equal to absolute value of a means a is equal to x is equal to a or x is equal to -a ነው ማለት ነው። አሁን ደግሞ ሁለት ተርሞች ሲሰጡ ለምሳሌ ያ ማለት x minus 1 absolute value of 2 ነው is equals to absolute value of 2x plus 1 ተደርጎ ሲሰጠንስ እዚህ ጋር በተመሳሳይ ያ ማለት እንዴት ነው ሶልቭ የምናደርገው? x minus 1 is equals to negative of this or positive of this ማለት ነው። ለምሳሌ x minus 1 is equal to 2x plus 1 or x minus 1 is equal to negative of 2x plus 1 እናደርግና x እንፈልጋለን። ስለዚህ x ን ሶልቭ ስናደርግ በዚህኛው x is equal to -2 በዚህኛው ደግሞ x equal to 0 መጣል። ኦኬ ስለዚህ 0 እና 2ን ኔጌቲቭቱን ብንተካ ሁለቱ ኢኩዌሽን ላይ ሁለቱ አብሶሉት ቫልዩ ውስጥ ማለት ነው ሁለቱ x ላይ እኩል ይሆናሉ ማለት ነው። የቢም በተመሳሳይ 3x plus 2 is equal to 2x minus 1 or 3x plus 2 is equal to negative of ይሄ ቫልዩ 2x minus 1 ሶ የኛውን ሶልቭ ስናደርገው x equal to -3 and እዚህኛው ደግሞ ስንት ይመጣልናል? x equal to -1/5 ይመጣልናል። ስለዚህ -3ንም እዚችና እዚች ብንተካ -1/5ን እዚችና እዚች ላይ ብንተካ እኩል ያደርገዋል ይሄን ኢኩዌሽን ማለት ነው። ሶ እዚህ ጋርም ያለው ልክ ላይ በሰራ ነው ተመሳሳይ ነው የሚሰራው ማለት ነው። ግን ስንተካ ምን መጣልን? x is equal to 1 absolute value of x minus 1 is equal to x plus 1 ማለት x minus 1 is equal to x plus 1 or x minus 1 is equal to negative of x plus 1 that means እዚህ ጋር 0 is equal to 2 እዚህ ጋር ደግሞ x is equal to 0 መጣል። ስለዚህ x is equal to 0 impossible ነው እኩል ሊሆን አይችልም። ይህ ሶሉሽናችን አይደለም ማለት ነው። ስለዚህ ሶሉሽናችን ማን ነው? 0 ነው። x ላይ 0ን ስንተካ እኩል ያመጣልናል። አሁን 0 የምንተካ እዚህ ላይ -1 ይሆናል። እዚህ ላይ 0 ብንተካ 1 ይሆንልናል። -1 ከአብሶሉት ቫልዩ ሲወጣ 1 ነው። 1 ከአብሶሉት ቫልዩ ሲወጣ 1 ነው። 1 እኩል ነው 1 always true ነው ማለት ነው። እዚህ ጋር ይሄንንም ስንሰራ እንዴት ነው ይመጣልን? አንደኛው 0 is equal to -3 which is impossible አንደኛው ደግሞ x is equal to -1/4 መጣል። ስለዚህ ይሄ ሶሉሽን ሴታችን አይደለም። ሶሉሽናችን ምንድነው? x is equal to -1/4 አንዱ ብቻ ይሆናል ማለት ነው። ሌላ ደግሞ property of absolute value የሚል ነገር አለን። for any real number x and y x is less than or equal to absolute value of x ሁለተኛ absolute value of x ማለት xy ማለት ደግሞ absolute value of x times absolute value of y radical x square ማለት ደግሞ absolute value of x ጋር እኩል እንደሆነ እንዲሁም absolute value of x plus y which is less than or equal to absolute value of x plus absolute value of y ምን ይባላል? ትራያንግል ኢኒኳሊቲ እንለዋለን። እንደዛ አይነት ፎርም ሲመጣ ያ ማለት if x and y are both non-positive or both non-negative ከሆኑ ሁለቱም አንድ አይነት ከሆኑ አሁን x እና y ሳይናቸው ተመሳሳይ ከሆኑ either positive or negative ከሆኑ x plus y absolute value ውስጥ ነው ማለት ነው እኩል ነው absolute value of x plus absolute value of y ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። ሁለተኛ ደግሞ if one of x or y is positive and the other is negative absolute value of x plus y less than absolute value of x plus absolute value of y እንላለን ማለት ነው።
አምስተኛው ፕሮፐርቲ ደግሞ if y different from 0 then the absolute value of x over y ማለት absolute value of x over absolute value of y ጋር እኩል ነው ማለት ነው። ፋይናሊ ኔጌቲቭ ኦፍ absolute value of x less than or equal to x less than or equal to absolute value of x ብለን እናስቀምጣለን ይለናል። እንግዲህ እነዚህ 6 ፕሮፐርቲዎችን መያዝ አለብን ለአብሶሉት ቫልዩ ኦፍ ፕሮብለሞች እጅግ በጣም ጠቃሚ ናቸው ማለት ነው። ሌላኛ ቶፒካችን ደግሞ አይ ቲንክ የመጨረሻው ቶፒክ ይመስለኛል የዚህ ዩኒት ኳድራቲክ ኢኩዌሽንስ ይለናል። ኳድራቲክ ኢኩዌሽን recall that for a real number a and b any equation that can be reduced to a form x plus b is equal to 0 where a differ from 0 is called linear equation ይባላል። For the same analog for a real number a, b and c any equation that can be reduced to the form ax square plus bx plus c is equal to 0 where a different from 0 is called quadratic equation ይባላል። so በእንደዚህ አይነት ፎርም የሚጻፍ ተሆነ this equation is called quadratic equation እንለዋለን። ለምሳሌ x square plus 3x minus 2 is equal to 0 2x square minus 5x is equal to 3 3x square minus 6x is equal to 0 x plus 3 into x plus 2 is equal to 7 etc are example of quadratic equation እነዚህ የquadratic equation ኤግዛምፕሎች ናቸው ማለት ነው። In this section you will study solving quadratic equation. You will discuss 3 major approaches to solve quadratic equation and namely method of factorization, the method of completing square and the general formula ተጠቅመን ሶልቭ ማድረግ እንችላለን። ያ ማለት factorization method, completing square method እና general formula ተጠቅመን quadratic equation ሶልቭ ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። So expressions are a combination of various terms that are represented as a product of variables or numbers and variables. ለምሳሌ x square plus 2x, 2x square plus 4x plus 2, x plus 1 times x square plus 6x etc expression ይባላሉ እነዚህ። x square እና 2x are terms in x square plus 2x በx square plus 2x ውስጥ x square እና 2x ተርሞች ናቸው። 2x square እና 4x እንዲሁም 2 ደግሞ የማን ተርሞች ናቸው? የ2x square plus 4x plus 2 ተርሞች ናቸው ይለናል። Okay, so factorizing an expression is expressing it as a product of the simplest factor ይለናል። ለምሳሌ factorize 2x square minus 9x factorize እናድርገው። The two terms in this expression 2x square and negative 9x have x common factor. አሁን ሁለቱም ላይ x አላቸው እንደ common factor። ስለዚህ factorize ስናደርገው ምን ይሆንልናል? x into 2x minus 9 ይሆናል ማለት ነው። So 2x square minus 9x is equal to x into 2x minus 9 factorize ሲደረግ እንደዚህ ይሆናል። ሁለተኛ ደግሞ factorize ስናደርግ ይሄንን ያ ማለት 4x square plus 12xን factorize እናድርገው። ስለዚህ የጋራ እዚህ ላይ 4x እናወጣለን። 4x times x plus 3 into 4x which is equal to 4x into x plus 3 ማለት ነው። ሌላኛው ደግሞ factorize 2x minus 1 into 3x plus 2 into 2x minus 1 ይህንን factorize ስናደርግ የጋራ እዚህ ላይ 2x minus 1 እዚህም 2x minus 1 አለ። ስለዚህ 2x minus 1 into 3x plus 2 into 2x minus 1 is equal to 2x minus 1 into 3x plus 2 since 2x minus 1 is a common factor ስለሆነ ማለት ነው። ስለዚህ እንደዛ አድርገን factorize ማድረግ እንችላለን ማለት ነው የተሰጠንን expression። ሌላኛው ደግሞ factorizing the difference of two squares. If we multiply x plus 2 and x minus 2 we see that x plus 2 times x minus 2 which is equal to x square minus 4 ያ ማለት x square minus 2 square ማለት ነው። ስለዚህ ጀነራል ስናደርጋት ይችል x square minus 2 ማለት x minus a times x plus a ማለት ነው። ለምሳሌ example 5 እንዩት። x square minus 9 ማለት
a square minus 9 ማለት x square minus 3 square ማለት ነው። ይሄ ማለት x minus 3 times x plus 3 ማለት ነው። በተመሳሳይ ይሄም 4x square minus 16 በእንደዚህ አይነት ወይ መተንተን ይችላል። ያ ማለት 2x minus 4 into 2x plus 4 ማለት ነው። ይሄ ምን ሲደረግ ፋክተራይዝ ሲደረግ ማለት ነው። The next topic is factorizing trinomial. አሁን ሞኖሚያል ባይኖሚያል አይተናል። አሁን ደግሞ ትሪኖሚያል። ኦኬ ሶ አንድ ተርም ያለው ምን እንለዋለን? ሞኖሚያል። ሁለት ተርም ያለው ደግሞ ባይኖሚያል። ሶስት ተርም ያለው ትሪኖሚያል። You saw how to factorize expression that have a common factor. You also saw factorizing the difference of two squares. Now you will see how to factorize trinomial. ያ ማለት ax square plus bx plus c by grouping term. ስለዚህ የትሪኖሚያል ነው የኳድራቲክ ኢኩዌሽን ፎርሙላ ማለት ነው። ስለዚህ እንዴት ነው ፋክተራይዝ የምናደርገው? If you are able to find two numbers p and q such that p plus q is equal to b and pq is equal to ac የሆነ ቁጥር መፈለግ ከቻልን ነው የሚለን እንግዲህ ፋክተራይዝ እናደርጋለን። p plus q እኩል ነው b ድምራቸው b ን የሚሰጠን ብዜታቸው ደግሞ ac ን የሚሰጠን ከሆነ ነው ፋክተራይዝ ማድረግ የምንችል። ለምሳሌ ፋክተራይዝ x square plus 5x plus 6 አሁን ድምራቸው 5 ብዜታቸው 2 የሆነ ቁጥር እንፈልጋለን እዚህ ጋር በዚህ ህግ መሰረት ማለት ነው። ድምራቸው p plus q is equal to b እና p times q ac ከሆነ ያ ማለት የሁለት ቁጥሮች ድምር 5 የሁለት ቁጥሮች ብዜት ደግሞ 6 የሚሰጠን ያ ማለት 2 እና 3ን ብንወስድ የ2 እና የ3 ብዜት 6 ነው ድምራቸው ደግሞ 5 ነው። ስለዚህ ምን እናደርጋለን? x square plus 5x plus 6 ማለት x square plus 2x plus 3x plus 6 ማለት ነው። ተነተናት ይችል 5xን ማለት ነው። ስለዚህ የጋራ ለመውሰድ ነው አሁን እዚህ ጋር ያ ማለት እንደነገርኳችሁ 2x plus 3x እኩል ነው 5x ስለሆነ ነው እዚህ ላይ ያስገባ ነው። የጋራ እንውሰድ ለየብቻ ያ ማለት x square plus 2x ለብቻ plus 3x plus 6 ለብቻ ካረግን በኋላ ምን እናደርጋለን? እዚች ላይ የጋራ ማን አለች? x አለች። x into x plus 2 እዚህ ጋር ደግሞ የጋራ ማን ማውጣት እንችላለን? 3 into x plus 2 ስለዚህ x plus 2 ኮመን አወጣን ማለት ነው። ሶ x plus 2 times x plus 3 ይሆንልናል ማለት ነው። because x plus 2 ኮመን ፋክተር ስለሆነ ማለት ነው ለዚህ ኢኩዌሽን ወይም ለዚህ ኤክስፕሬሽን ማለት ነው። ሌላኛው ደግሞ x square plus 4x plus 4ንም ልክ በዚህ በተመሳሳይ ድምራቸው 4 ብዜታቸው 4 የሚሰጡን ቁጥሮች 2 እና 2 ናቸው። ስለዚህ ይሄንን ተጠቅመን 2 እና 2 እንተካለን። ለምሳሌ እዚህ ጋር x square plus 4x plus 4 which is equals to x square plus 2x plus 2x ያ ማለት 4xን የተነተን plus 4 ከዛስ x square plus 2x ለብቻ 2x plus 4 ለብቻ ከዛ የጋራ እናወጣለን ለዚህኛቱ ለዚች የጋራ ለብቻ ኦኬ then x into x plus 2 plus 2 into x plus 2 then x plus 2 times x plus 2 which is x plus 2 square ይሆንልናል ማለት ነው። such expression is called perfect square ይባላል። በእንደዚህ አይነት ፎርም ይገለጽ ሆነ perfect square እንለዋለን። ሌላኛው አሁንም ምን አለ ፋክተራይዝ አርጉ ይለናል። በዚህ በተመሳሳይ 3x cube minus 14x minus 5 አሁን ብዜታቸው ኔጌቲቭ 5 ድምራቸው ኔጌቲቭ 14 የሚመጣ ቁጥር ፈልጉ ይለናል። ለምሳሌ 5 times negative 5 15 ይመጣል። 14 ግን ድምሩ አይሰጠንም። ሶ ኔጌቲቭ 15 ፕላስ 1 ግን ድምሩ 14 ብዜታቸው ኔጌቲቭ 50 ይመጣልና ስለዚህ ማንን መረጥን ማለት ነው? ኔጌቲቭ 15 እና 1 ለምንድን ነው ኔጌቲቭ 15 እና 1ን የመረጥ? ሁለቱ ቁጥሮች ሲደመሩ ኔጌቲቭ 14 ነው ሲባዙ ደግሞ ኔጌቲቭ 15 ለምንድን ነው 15 ያልነው? 15 ያልነው ይቺ ቁጥር 3 በማን አባዝታለች? 5ን አባዝታለች። እዚህ ላይ ኮኤፊሺየንት ታለው
AC ነው ያልነው እዚህ ላይ ካስታወሳችሁ እዚህ ጋር የት ነው ኦኬ በጣም ወደ ላይ ነው ማለት ነው Q እና P የሚባሉ ቫልዩዎችን ማግኘት ተቻልን ያልንበት ማለት ነው Q እና P የሚባሉ ቫልዩዎችን ማግኘት ተቻል ያ ማለት P + Q = B እንዲሁም PQ ደግሞ AC የሚሰጠን ከሆነ ብለን ነበር በአጋጣሚ ያጣሁት እዚህ ጋር ማለት ነው ይሄውና P + Q = B PQ ደግሞ AC ከሆነ AC ብዜታቸው AC ድምራቸው ደግሞ B ን የሚሰጠን ከሆነ ነው ስለዚህ በዛ መሰረት ነው ይሄን የምንሰራው ማለት ነው የታለ ስለዚህ እዚህ ላይ 3x² - 14x - 5 which is equal to 3x² - 15x + x - 5 ከዛ ግሩፕ እናደርጋለን 3x² - 15x + x - 5 ዜን እዚህ ላይ የጋራ 3x አለን x - 5 እዚህ የጋራ 1 ወስድና x - 5 so 3x + 1 times x - 5 ይሆናል ማለት ነው ይሄንን ፋክተራይዝ እናደርገው so በእንደዚህ አይነት እነዚህን በመጠቀም እነዚህን ኤግዛምፕሎች በመጠቀም ብዙ ሌሎች ኤክሰርሳይሶችን በመስራት በደንብ መለማመድ እንችላለን ማለት ነው ሌላኛው solving quadratic equation using the method of factorization አሁን እስካሁን ስለ ፋክተራይዜሽን ነው ስናየቆየን በምክንያት ደግሞ quadratic equation እንዴት አድርገን በፋክተራይዜሽን ሜተድ ሶልቭ ማድረግ እንችላለን የሚለውን ለማሳየት ነው እስካሁን ድረስ let ax square plus bx minus c is equal to 0 be a quadratic equation and let the quadratic polynomial which is x square plus bx plus c be expressible as a product of two linear factors psi dx plus e and fx plus g okay አሁን ፋክተራይዝ ሲደረግ በእነዚህ ፎርሞች የሚገለጽ ነው እንበል okay so d e f g are real numbers such as d and f ከዜሮ መለየት መቻል አለባቸው d እና f ኮኤፊሺየንት ስለሆኑ ማለት ነው የቫሪያብሉ then x square plus bx plus c is equal to 0 becomes dx plus e times fx plus g is equal to 0 ያ ማለት ፋክተራይዝ አድርገን በዛ አይነት ፎርም መግለጽ ቻልን ማለት ነው so dx plus e is equal to 0 ማለት ነው አንደኛው የማለት ሁለቱ ብዜቶች 0 የሚሆኑት ወይ ይሄ 0 ሲሆን ነው ወይ ይሄ 0 ሲሆን or fx plus g is equal to 0 ከሁለት አንዱ 0 ሲሆን ይሄ ብዜቱ 0 ይሆናል ማለት ነው ያ ማለት ምን ማለት ነው x is equal to -e over d ኦኬ ይሄን ስንለው አካፍለን ምን ብለን ስናመጣው x ለብቻዋ ስናስቀራት x is equal to -e over d or x is equal to -g over f ይሆናል therefore x is equal to -e over d and x is equal to -g over f are possible roots of the quadratic equation that is x square plus bx plus c is equal to 0 የሚለው possible ሩቶች ናቸው እነዚህ ማለት ነው ለምሳሌ find the equation of x square minus 5x plus 6 equal to 0 can be expressed as x minus 2 into x minus 3 is equal to 0 ነው ሲተነተን ያ ማለት either x minus 2 is equal to 0 or x minus 3 is equal to 0 አሁን ወይ ይቺ 0 ሲሆን ነው ወይ የ0 ሲሆን ነው ኢኩዌሽኑ 0 ሊሆን የሚችለው ስለዚህ x is equal to 2 or x is equal to 3 ስለዚህ x ላይ 2 ብንተካ ወይም x ላይ 3 ብንተካ ይሄን ኢኩዌሽን 0 ያመጣልናል ማለት ነው ስለዚህ እነዚህ ምን ይባላሉ ሩቶች ናቸው possible roots therefore the solution of the equation x square minus 5x plus 6 equal to 0 are x equal to 2 and x equal to 3 ይሆናል ማለት ነው so in order to solve a quadratic equation by factorization go through the following steps ወደ አራት የሚደርሱ ስቴፖች አሉ የመጀመሪያው clear all fraction and square roots ፍራክሽኖችን ክሊር እናደርጋለን ሁለተኛ write the equation in the form of p of x is equal to 0 ብለን እንጽፋለን ሶስተኛ factorize the left hand side into the product of two linear factor አራተኛ use zero product rule to solve the resulting equation ማለት ነው zero product rule ማለት if a and b are two numbers or expression and if a b is equal to 0 then either a is equal to 0 or b is equal to 0 or both a is equal to 0
and b is equal to 0 አሁን a b 0 ለመሆን a times b 0 ለመሆን ወይ a 0 መሆን አለበት ወይ b 0 መሆን አለበት ወይ ሁለቱም 0 መሆን አለባቸው ማለት ነው። ስለዚህ ያን ሩል መጠቀም ያስፈልጋል። ለምሳሌ solve each of the following quadratic equation ይለናል። ሁለቱን እናያቸው ለምሳሌ a እና b a ላይ 4x square minus 60 is equal to 0 ስለዚህ እንተንት ነው ወይም ፋክተራይዝ እናድርገው። ላይ ባየነው መሰረት ፋክተራይዝ እናደርገው 2x minus 4 into 2x plus 4 ይሰጠናል። ያ ማለት either this term is equal to 0 or this term is equal to 0. So 2x minus 4 is equal to 0 or 2x plus 4 is equal to 0 እናደርጋለን። then መልሱ ምን ይመጣል? either x is equal to 2 or x is equal to negative 2 ይህን ኢኩዌሽን 0 ያደርግልናል ማለት ነው። በተመሳሳይ ሁለተኛውን የቢን ስንሰራ x square plus 9x plus 8 is equals to 0 አሁንም ይሄን ምን እናደርገዋለን? እንተነትነዋለን ወይ ፋክተራይዝ እናደርገዋለን። ስናደርገው ምን ይመጣልናል? after several calculation x plus 1 into x plus 8 is equal to 0 ይሆናል። ያ ማለት either this term is equal to 0 or this term is equal to 0 ያ ማለት x plus 1 is equal to 0 or x plus 8 is equal to 0 so x equal to negative 1 or x equal to negative 8 ሶሉሽናችን ነው ማለት ነው። የስንም ስንመለከተው x equal to 2 or x equal to 1 ይመጣልናል። ያ ማለት ፋክተራይዝ ካደረግን በኋላ ማለት ነው። አሁን ከሌላው ለየት የሚያደርገው እዚህ ላይ ኮኤፊሺየንት ካለው ይቺ ኮኤፊሺየንት ይችን ማብዛት አለበት። አሁን ድምራቸው ኔጌቲቭ 6 ብዜታቸው ደግሞ 7 የሆነ ሳይሆን ብዜታቸው 14 የሆነ 2 ሲባዛ በ7 የሆነ ቁጥር ነው የምንፈልግ እዚህ ላይ መጠንቀቅ ያለብን ማለት ነው። ኦኬ ስለዚህ እነዚህን መሰረት አድርገን እዚህ ላይ ኤክሰርሳይሶቻችንን መስራትና መለማመድ እንችላለን ማለት ነው። ሌላኛው ደግሞ solving quadratic equation by completing square ሜተድ በመጠቀም ሶልቭ ማድረግ መቻል ሁለተኛው ሜተዳችን ነው። መጀመሪያው factorization ነው፣ ሁለተኛው completing square. In many cases it is not convenient to solve quadratic equation by factorization method. For example, consider the equation x square plus 8x plus 4 is equal to 0. If we want to factorize the left hand side of the equation, the polynomial x square plus 8x plus 4 using the method of splitting middle term, you need to find two integers whose sum is 8 and productቸው 4 ይመጣል። ድምራቸው 8 ብዜታቸው ደግሞ 4 የሚመጣ ቁጥር ማግኘት አይቻልም። ስለዚህ factorizing method always ይሰራልናል ወይም ሶሉሽን ያስገኝልናል ማለት አይደለም ማለት ነው። ሌላ ቾይስ መምረጥ አለብን ይለናል በዚህ ምክንያት። so እዚህ ላይ አሁን x square plus 8x plus 4 is equal to 0 ያ ማለት 4ን ወደዚህ ስንወስዳት x square plus 8x is equal to negative 4 ኦኬ then completing square ማለት እንግዲህ both side ምን እናደርጋለን? እዩት half coefficient of x የxን half coefficient square እናደርጋለን both side። አሁን የx ኮኤፊሺየንት ማን ነው? 8 ነው። የ8 half ማን ነው? 4 ነው። 4 ስኩዌር እናደርጋለን። ለምሳሌ 8x ስኩዌር x ስኩዌር plus 8x plus የ8 half ስኩዌር 4 ስኩዌር ማለት ነው is equal to negative 4 plus የ8 half ስኩዌር so add 1 over 2 coefficient of x square both side ኦኬ ስለዚህ እንደዚህ አድርገን ታስቀምጥን በኋላ የxን ኮኤፊሺየንት half-ን ስኩዌር አድርገን both side እንደምራለን ማለት ነው። so ይሄ ምን ይመጣልናል? x square plus 4 the whole square which is equal to negative 4 plus 16 that is 12 ማለት ነው። ስለዚህ x plus 4 is equal to plus or minus root 12 that is x equal to either negative 4 plus root 12 or x equal to negative 4 minus negative 12 ይመጣልናል ማለት ነው። ስለዚህ required ሶሉሽናችን ይህን ይመስላል። ይህ አይነት አሰራር ይባላል completing square ይባላል። ሶስት ስቴፖች አሉ። የመጀመሪያው ስቴፕ ምንድነው? write the given quadratic equation in standard form እንጽፈዋለን። then make the coefficient of x square unity if it is not unity ማለት x square ላይ ያለውን የn over a አድርገን ሁሉንም እናካፍላለን ማለት ነው። x square plus bx plus c over a እናደርጋለን ሁሉንም። then shift the constant term to the right hand side constant term ከኩል ይሆናል በኋላ እናስቻግራታለን። አራተኛ ደግሞ ስቴፕ add 1 over 2 coefficient of x the whole square both side ኦኬ
express left hand side as a perfect square suitation binomial expression and simplify right hand side. ስድስተኛ take square root of both side. ሰባተኛ obtain the value of x by shifting the constant from term from right hand side to left hand side to right hand side ይለናል። ያ ማለት እዚህ ላይ አሁን እዚህ ላይ ምን የሚለን ነገር አለ መሰላችሁ? the number we need to add or subtract to construct a perfect square determined by using the following product rule. a square plus 2ax plus a square ማለት a plus x plus a whole square ማለት ነው። a square minus 2y of ax plus a square ማለት ደግሞ a minus x minus a whole square ማለት ነው። ኦኬ እቺን አንድ እንወስዳለን። ይሄኛውን ስቴፖችን ወደፊት በምንሰራው ኤግዛምፕል ግልጽ ይሆንልናል። so note that the last term a square on the left side of the formula is a square of 1/2 of the coefficient of x ይለናል and the coefficient of x square is plus 1 እዚች ላይ ያለች ኮኤፊሽንት 1 ነች። ኦኬ ከአንድ በላይ ከሆነች እናካፍላታለን ማለት ነው። ለምሳሌ x square plus 5x minus 3 is equal to 0 አለ። አሁን የ5 half ማን ነው? 5 over 2 both side square ማን ነው? ስኩዌር ስናደርገው 25 over 4 እናገኛለን። የመጀመሪያው ዜን ምን እናደርጋለን? 5x plus 5 x square plus 5x minus 3 is equal to 0 ምን እናደርጋለን? ስታንዳርድ ፎርም አድርገን ጻፍ ነው። ይሄ ነው ስታንዳርድ ፎርም። ከዛ ኮንስታንቱን ወደ ራይት ሳይድ እናሻግረዋለን። 3 ነች ኮንስታንቷ x square plus 5x equal to 3 እናደርጋለን። ካረግን በኋላ ቦት ሳይድ በሌፍት እና በራይት ሳይድ ይሄንን እንደምራለን። የኤክስን ኮኤፊሺየንት ሃፍ ስኩዌሩ ማለት ነው። ያ ማለት x square plus 5x plus 25 over 4 is equal to 3 plus 25 over 4 ማለት ነው። ኦኬ ዜን ምን ይሆንልናል? ሲደመሩ ሁለቱ ቁጥሮች 37 over 4 ይመጣል። ያ ማለት x square plus 5x plus 25 over 4 is perfect square ይባላል ይሄ ቁጥር። ያ ማለት የማን ፐርፌክት ስኩዌር ነው? የx plus 5 over 2 the whole square which is 37 over 4 ከዛ both sides አንደር ራዲካል እንከታለን ሌላኛው ስቴፕ ከከተትን በኋላ ምን እናገኛለን? x equal to negative ወደዛ ስንወስዳት ማለት ነው negative 5 over 2 plus root 37 over 4 or x equal to negative 5 over 2 minus root 37 over 4 ያ ማለት ባጭሩ ምን ማለት ነው? x equal to minus 5 over 2 plus or minus root 37 over 4 ማለት ነው። ስለዚህ ሶሉሽናችን አንደኛ negative 5 plus root 37 over 2 or x equal to negative 5 minus root 37 over 2 ሆኖ ሁለቱን ሶሉሽኖች ወይም ሁለቱን ሩቶች ማግኘት እንችላለን ማለት ነው። ሌላኛው ኤግዛምፕላችን 3x square plus 12x plus 6 አሁን የኮኤፊሺየንት a እንግዲህ 3 ነች። ስቴፓችን ምንድነው? ኦቨር 3 ሁሉንም እናካፍላለን። ታካፈልነው በኋላ ምን እናገኛለን? x square plus 4x plus 2 እናገኛለን። ለ3 እናካፍለው። ከዛ በኋላ ላይ የተከተልነውን ስቴፕ መከተል x square plus 4x is equal to negative 2 ኮንስታንቷን ወደ ራይት ሳይድ ሽፍት እናደርጋታለን። ከዛ የአራትን ሃፍ ስኩዌር ቦት ሳይድ እንደምራለን። ያ ማለት የአራት ሃፍ 2 ነው፣ ስኩዌር ሲሆን 4 ነው። ኦኬ ቦት ሳይድ 4 ደምር ያ ማለት x plus 2 whole square is equal to 2 ነው። ቦት ሳይድ አንደር ራዲካል እንከታለን። x plus 2 is equal to plus or minus 2 ይሆናል። ዜን x equal to minus 2 plus or minus root 2 ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ either x equal to negative 2 minus root 2 or x equal to negative 2 plus root 2 ይሆንልናል ማለት ነው። ይህም ልክ በተመሳሳይ ኦቨር 3 አድርገን እናካፍላለን። እዚህ ላይ በሰራ ነው በተመሳሳይ ካልኩሌት እናደርጋለን ማለት ነው። ዜን ፋይናሊ ግን ምንድነው ያመጣል? ኦኬ ከሰራን በኋላ x square plus x plus 2 whole square is equal to negative 1 x plus 2 is equal to plus or minus root negative 1 negative 1 root ውስጥ አይገባ since negative root 1 is not a real number ይህ ኮምፕሌክስ ነምበር ይባላል።
ሩት ውስጥ ኔጌቲቭ ተገባ ኮምፕሌክስ ነምበር 11ኛ ክፍል ወይም 12ኛ ክፍል ነው ያለው። so we conclude that the quadratic equation does not have a real solution ስለዚህ የquadratic equation solution የለውም ብለን እናልፋለን ማለት ነው። ኦኬ ሌላ ደግሞ እንደዚህ አይነት ፎርም ሲመጣብንስ x plus 1 whole square is equal to 0 ያ ማለት both side under radical ስንከተው x plus 1 is equal to 0 x equal to -1 ከሆነ one solution ብቻ ነው ያለው አንድ ሩት ብቻ ነው ያለው ማለት ነው። ኦኬ ሶ ላይ ያየናቸውን ኤግዛምፕሎች በመጠቀም ይሄን ኤክሰርሳይዝ ሶልቭ ማድረግ ይቻላል ማለት ነው። ሌላኛው ሜተድ ደግሞ solving quadratic equation using quadratic formula quadratic ፎርሙላን በመጠቀም ደግሞ ሶልቭ ማድረግ እንችላለን። quadratic ፎርሙላ እንግዲህ ይሄን ፎርሙላ minus b is equal to minus b plus or minus under radical b square minus 4ac over 2a is the quadratic formula እንዴት ነው የመጣው ምናየው ይሆናል። for a general quadratic equation of type x square plus bx plus c is equal to 0 a different from 0 by applying the method of completing the square you can conclude that the root of r1 is equal to minus b minus root b square minus 4ac over 2a ሩቱ ደግሞ እቺ ማይነስ ወደ ፕላስ ተቀየረ ማለት ነው። minus b plus root b square minus 4ac over 2a ሁለት ሩቶች ይሄ ነው። ያ ማለት either x equal to this or x equal to this ስልንለ የነበረው ያ ማለት ሩት 1 እና ሩት 2 ናቸው። ሁለት ሩቶች አሉት። so solution ሴታችን እንዴት ነው? negative b minus under radical b square minus 4ac over 2a comma minus b plus or plus under radical b square minus 4ac over 2a ይመጣል ማለት ነው። ስለዚህ ይሄን ፎርሙላ ተጠቅመን ምን ማድረግ እንችላለን? ሶልቭ ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። እንዴት ነው የመጣው ይሄ ኢኩዌሽን? ምናልባት ወደ ስር ካለ ምን ነው ይሆናል። የኢኩዌሽን የመጣው እንግዲህ ኮምፕሌቲንግ ስኩዌርን በመጠቀም ነው ያመጣ ነው በሌላ አይደለም። for any quadratic equation x square plus b square plus c is equal to 0 a difference from 0 has a solution then the solution is determined by x is equal to minus b plus or minus under radical b square minus 4ac over 2a and if b square minus 4ac is greater than 0 ያ ማለት እዚህ ውስጥ ያለው ከ0 ከበለጠ then x is equal to minus b plus or minus under radical b square minus 4ac over 2a represent two numbers namely x is equal to minus b minus under radical b square minus 4ac over 2a and x is equal to minus b plus under radical b square minus 4ac over 2a therefore ስንት ሶሉሽን አለው? ሁለት ሶሉሽን አለው እንላለን። ሁለተኛው ደግሞ b square minus 4ac እኩል ነው 0 ከሆነስ አሁን ይሄ 0 ከሆነ ራዲካል ውስጥ ያለው ሶሉሽናችን ምን ይሆናል? minus b over 2a ብቻ ይሆናል። ስለዚህ አንድ ሶሉሽን ብቻ አለን ማለት ነው። ሶስተኛ ደግሞ b square minus 4ac ለዛን 0 ከሆነ እዚህ ውስጥ የሚገባው ቁጥር ከ0 ካነሰ undefined ነው ወይም ሶሉሽን የለንም ማለት ነው። ኦኬ አንደኛ አንድ ሶሉሽን ሊኖረን ይችላል፣ ሁለተኛ ሁለት ሶሉሽን ሊኖረን ይችላል፣ ሶስተኛ ምንም አይነት ሶሉሽን ላይኖረን ይችላል ይለናል ማለት ነው። so the expression b square minus 4ac is called discriminant ይባላል or discriminator እንለዋለን። ኤግዛምፕል አለን quadratic equation በመጠቀም እነዚህን ኢኩዌሽኖች ሶልቭ ማድረግ። so እንዴት ነው የምናደርገው? ቀጥታ የቢን ቫልዩ ቢ ላይ መተካት፣ እዚህ ላይ ቢ የኤን ኤ ላይ የሲን ሲ ላይ የኤን ኤ ላይ በመተካካት መስራት ነው። ሌላ ምንም ነገር የለውም። ኦኬ መጀመሪያ ግን ሶሉሽን አለ የለውም የሚለውን ራዲካል ውስጥ ያለውን ቼክ እናደርጋለን። ያ ማለት እዚህ ላይ እንደምታዩት b square minus 4ac ቼክ እናደርጋለን። b square ማለት b ይች ነች ኔጌቲቭ 5 ስኩዌር ስናደርጋት ሲቀነስ 4 into a ማለት 3 ነው 3 c ማለት 2 ነው 2 ከዛ 1 መጣልን 1 greater than 0 ስለዚህ 2 ሶሉሽን አሉት ማለት ነው። ሁለቱ ሶሉሽኖች ደግሞ አንደኛዋ ይች ነች ይች ነች፣ አንደኛዋ ደግሞ ይች ነች። ኦኬ ስለዚህ either 4 over 6 or 6 over 6 which is 1 ሁለቱ ሶሉሽኖች ናቸው ማለት ነው። እዚህም ላይ በተመሳሳይ b square minus 4ac is equals to ስንታካው ማለት ነው 0 መጣ። 0 ከመጣ አንድ ሶሉሽን ብቻ ነው ያለን ማለት ነው። ራዲካል ውስጥ ያለው አንድ ሶሉሽን
0 ከመጣ አንድ ሶሉሽን ብቻ አለው። ያ ማለት -b/2a ሶሉሽናችን ነው። ሶ negative of negative 8/2 is equals to 4 is the solution. ሶስተኛው ደግሞ ቼክ ስናደርግ b square minus 4ac ቼክ ስናደርገው negative 56 መጣ which is less than 0. ስለዚህ ይሄ ኢኩዌሽን has no solution ብለን ጀነራላይዝ እናደርጋለን ማለት ነው። ኦኬ so the relationship between the coefficient of the quadratic equation and its root. አሁን ለምሳሌ r1አችን ይሄ ነው፣ r2 ደግሞ ይሄ ነው። እነዚህ ምን ይባላሉ? ሩትስ ይባላሉ። የኳድራቲክ ኢኩዌሽን ሩትስ ይባላሉ። so Vites theorem ይባላል። if the roots of ax square plus bx plus c is equal to 0 a different from 0 are r1 is equal to -b minus under radical b square minus 4ac over 2a እና r2 ደግሞ -b plus under radical b square minus 4ac over 2a ቢሆን then r1 plus r2 is equal to -b over a እንዲሁም r1 times r2 ደግሞ c over a ይሆናል። አሁን እንደዚህ አይነት ጥያቄዎች ይሰጣሉ ብዙ ጊዜ። የሁለቱን ሩት ድምር ፈልጉ፣ የሁለቱን ሩት ብዜት ፈልጉ። ስንፈልግ ቀጥታ -b over a ድምራቸው ነው፣ ብዜታቸው c over a ነው ማለት ነው። እንዴት ነው የመጣው? r1 ይሄ ነው፣ r2 ይሄ ነው። then መደመር -b minus root b square minus 4ac over 2a plus -b plus under radical b square minus 4ac over 2a ስናደርገው ምን ይመጣልናል? -2b over 2a 2 በቱ ይጣፋና -b over a መጣል። ስናበዛውስ r1 እና r2 እናብዛ። ያ ማለት r1 -b minus under radical b square minus 4ac over 2a times -b plus under radical b square minus 4ac over 2a ዜን ካበዛናቸው በኋላ ምን ይመጡልናል? -4ac over 4a square አንዱ a ባንዱ a 4 በ4 ይጣፋና c over a ይመጣልናል ማለት ነው። ስለዚህ ሳሜሽናቸው -b over a ብዜታቸው ደግሞ c over a ይመጣልናል። አሁን እንደዚህ አይነት ኢኩዌሽን ይሰጠናል። 3x square plus 8x plus 5 is equal to 0. then find the sum of its root ይለናል። the product of its root ሰሙን ፈልጉ ከተባለ -b over a ብለን -b ማለት -8 -b over a ነው አይደል? -8 over 3 ማለት ነው። -8 over 3 ብዜታቸው ደግሞ c over a 3 over 5 over 3 ብለን መስራት ማለት ነው በቀላሉ። ሶ ያንን ሜተድ በመጠቀም ምን ማድረግ እንችላለን? በቀላሉ ካልኩሌት ማድረግ እንችላለን ይለናል እንግዲህ። ኦኬ በመጨረሻ ደግሞ ወርድ ፕሮብለም ሊድስ ቱ ኳድራቲክ ኢኩዌሽን። አሁን ወርድ ፕሮብለሞች ሲሰጡን በኳድራቲክ ኢኩዌሽን እንዴት አድርገን እንፈልጋለን ነው የሚለን። ኦኬ ለምሳሌ the sum of two numbers is 11 and their product is 28 find the number ይለናል። ያ ማለት let x እና y ነምበሮች ቢሆን you are given two conditions x plus y is equals to 11 እና ብዜታቸው ደግሞ xy ምንድነው 28 ነው። ስለዚህ from xy is equal to 28 you can express y in terms of x ያ ማለት y is equal to 28 over x ነው። በዚህ ላይ ያ ማለት over x over x እናደርገው ከዚህችን ቫልዩ የት እንተካታለን? እዚች ላይ አምጥተን እንተካታለን። ኦኬ ስለዚህ x plus y is equal to 11 በሚለው ፈንታ በy ይችን እንተካታለን። ያ ማለት x plus 28 over x equal to 11 ዜን ምን ይመጣልናል? x square plus 28 over x is equals to 11 ይመጣል። ኦኬ የጋራ ስንወስድ ማለት ነው። የጋራ xን ስንወስድ ዜን ክሪክ ክሮስ ስናደርገው x square plus 28 is equal to 11x x square minus 11x plus 28 is equal to 0 ከዛ ኳድራቲክ ኢኩዌሽን እስካሁን ስንከተል የነበረውን ሲስተም ተከትለን የኤክስን ቫልዩ ሶልቭ ማድረግ እንችላለን። የኤክስ ቫልዩ ስንት ነው? 4 እና 7 ነው። ስለዚህ እነዛ ነምበሮች ድምራቸውና ብዜታቸው ድምራቸው 11 ብዜታቸው 28 የሚሰጡን ማን ናቸው? 4 እና 7 ናቸው ማለት ነው። የቃላት ፕሮብለሞችን በዛ አይነት ፎርም መስራት እንችላለን። በሌላ በኩል ደግሞ አንድ መጨረሻ ኤግዛምፕል እንጨምር።
two different squares have a total area of 274 centimeter square and the sum of their perimeter is 88 አሁን የኤሪያቸው ቶታል ኤሪያቸው 274 የፕሪሜተራቸው ድምር ደግሞ 88 ነው ስለዚህ find the length of each square ነው የሚላል አሁን ሁለቱ ስኩዌሮች አንደኛው xy አለው xx አለው የኛው ደግሞ yy አለው ስለዚህ recall the area of smaller triangle square x square ነው the larger square ደግሞ y square ነው ከዛ የኤሪያቸው ድምር ማለት ደግሞ የትንሹ ኤሪያ ሲደመር የትልቁ ኤሪያ ማለት x square plus y square is equal to 274 የፕሪሜትራቸውስ የትንሹ ፕሪሜትር 4x የትልቁ ፕሪሜትር 4y ስለዚህ ሁለቱ ሲደመር 88 ነው ያ ማለት አንዱን ባንዱ ኢንተርም ስንገልጸው ይሄ ማለት ባጭሩ x plus y is equal to 22 ማለት ነው y is equal to 22 minus x ይሆናል y in terms of x ስንገልጸው ለምንድነው x plus y is equal to 22 የሆነው over 4 ስለምናደርገው ነው ሁሉን ለማቃለል ማለት ነው ሶ ይችን ቫልዩ ወስደን የት ላይ እንተካታለን እዚች ጋር እንተካታለን በy ፈንታ ስለዚህ y is equal to 22 minus x in x square plus y square ላይ እንተካና we get x square plus 22 minus x the whole square is equal to 274 then x square plus 484 minus 44x plus x square is equal to 274 ከዛ rearrange እናድርገው 2x square minus 44x plus 210 is equal to 0 መጣል ከዛ ከመጣልን በኋላ እስካሁን ስንጠቀመው የነበረው ሜትር ተጠቅመን ሶልቭ እናደርገዋለን ሶልቭ ስናደርገው ምን ይመጣል x equal to 15 or x equal to 7 ኦኬ ስለዚህ either x 15 ነው or 7 ከዛ yን እንዴት አድርገን እንትን ሶልቭ እናደርጋለን 15ን በመተካት ወይም 7ን በመተካት ያ ማለት 15ን ስንተካው 22 ሲቀነስ 15 7 ነው 22 ሲቀነስ 7 15 ነው ስለዚህ 15 እና 7 ሶሉሽኖቻችን ናቸው ማለት ነው therefore the side of the smallest square is 7 cm and the bigger is 15 ብለን ሶልቭ ማድረግ እንችላለን ማለት ነው ኳድራቲክ ኢኩዌሽን እንግዲህ ይሄን ይመስላል በደንብ ይሄን ቪዲዮ እስከመጨረሻው ድረስ ከተከታተላችሁት ግልጽ ይሆንላችኋል ማለት ነው ይሄን ቪዲዮ እስከዚህ ሰዓት ድረስ አብራችሁኝ እየተከታተላችሁ ስለነበረ እጅግ አድርጌ አመሰግናለሁ በሌላ ቪዲዮ እስከምንገናኝ ድረስ ቸር ያገናኘን ለዚህ ቻናል አዲስ ከሆናችሁ ላይክ ሰብስክራይብ ማድረግ እንዳይረሳ መልካም ጊዜ